เห็นไทยจริงกระตัวปิกดิ่งจูมีตายตูที่สิไลมีนุ่งตายตูที่สิไลฮิกาไบเบิลเทียงกันเรลมีอาคัน มิตรลายตูกันตัวเตลายที่ยิสุนีอติมีค่ะใจทัศน์สุลัมที่มีฮีรถจีนาวสีตัวจิงกับชิมดิงมีฮีอเบปีง่ายมีสิในส่วนประคัดลูมิวประคัดโมเรสประคัดชันเตอร์ดิงอเบปีบีกันหัลดิงมีสิรวงกันซาปีอินลุงชินตะกินรวดจิวศิลากระดูสิมิตรลายตูติจูอสุลัมใจทัศน์เจเนซิสอังันประคัดอเมกุลเลรุกินกุลเลกัวอาขันปะเทียนนี้มินุงอเสรนิงคากันหูกันมามุยอเกงมีกันมาเฮอาลาวมีมินุงเสรนาอุสิงาสสิเซวาสิเซรัมลักีอาอุมมีสรามสิเซอินิจวัดมีสติลสิเซนุนนักโทอังเอมีวิอัลเตจุงะสิเซอุกติรนาอุสิอาศิลวะจุนนอลเงยติรนาอุสิอติมาอุกติรนาอุสินอลเงยติรนาอุสิติมีค่ะเจ้าเข็นเจ้าอันมานีเจ้าเข็นนาเซตีนักสีจุรวงะจุนเจเนซิสอังันปนีอเมลิงาอาคันจุนบอยปาปะเทียนนี้มีปาจูอาลักอีเอเดนดูมชุงะอาเจ้าเข็นดิงอินอาเชียนาตีกันหูซีอาเจ้าเข็นดิงอินอาซิมดูมีจูปะเทียนนี้หินมินุงอาเสรติกาคันอามากูสเลดิงอามาไอโอดิงอินอาเสรมีซีอาสุลลัมจูปะเทียนนี้อาเสรเจียมีทิลวิอัลเตขาอาเจ้าเข็นติกามินุงกุดอินเจ้าเข็นอติมีซีปัจเจียนนี้หินทัวชิมติกามินงกาอินชิมอาเจ้าเข็นติกาจงมินงกุตินอาเจ้าเข็นอาอุกจงนาจงอาขันมินงเยสินอุกไอติมีสิจุรวงอาจนมินงปัจเจียนนี้อาเสรนิงฮีขรัวหารงง่ายสิ Harvard University Professor William Jamesนี่จนมินุงอาเห็น ability มิรางอินอันตีมีกันมาลายหอลจนเทนักกันติงหาโมทิลตีโคนักรวดโคนักเซอร์โคนักจอนโคนักเทียมโคนักตีโคนัก ability ค่ะทองเรียตินทองทะเลงอาตีสิจุดทองเรียตินทองทะเลงอามีชงอาจนมีประคันเนเห็นอนุนชงอา 15% ลองอามังอิอาทีตีสิกรัวนิงาจุนมีประคันเนม 15% อามังอิเกยมาบรรทุกอาเซียจุน 30% ทว่ามังเซลจูปูไอแซคนิวตันบรรทุก the father of modern science ที่coding มีสิไลจน 50% โม 60% โมค่ะว่ามังอุเซโลมังเขาเซโลจูอตุลาจานีกันชิมเลียวมี UFO บรรทุกขินกันดูปะวะกันฉกโคไลที่ฮิกจุมจน 90% คีว่ามังเขาเซโลจูปะเทียนแหกันเราเด้งมังไหลวันจุงมีบรรทุกกันสิไลอินเดียนจังงานตูประคัดวาสไปจนมินุงเอกทวกอัชัดหนิงแลเมมโมรีอัชัดหนิงเฮอีบังตุกินัดซิมซีมินุงบันตุเกทวกอัชมีเมมโมรีอัชมีคอมพิวเตอร์ฮีวนเซอร์ดิงซิเซลาอาซีพียูกันตีมีฮีอาซีพียูฮีวเลงโอฮีเซอร์ฮาวไลที่อารักซิมซีจุดลูกินมินุงทวกเลเมมโมรีฮีอัชมีซีใจรวงอาที่จนปัจจัยนิมมินุงเสรมีข้าโซโซอินเสรลวีอามากุสเลอินอามาไอโออินทิลวิอัลที่เสรมีวิอัลที่ฮิอุกตูดิงาเสรชาซีจุรวงอาจนตุลายฮอลินชิมอุศิลา
ปัจเจียนนี้คันมินงค้า the best resource สิดิงาคันอารักเสรสีทิลตัวทิลวิลเตอตัวทักเขาตัวดิ่ง resource ทับยักสิดิงาคันอารักตัวเฮอับยปีง่ายสิอินเดียรามี Prime Minister ไม่สบิกJawaharlal Nehru ข้า Prime Minister สิติกาอินเดียรำใจตินดาณตัวลายใจตินดาณฉันติรลายอันติติกาคันอินเดียรำฉันติรติงาจุนอินดัสทรีกับมังลายIndia must be an industrial country รักที่สิอาศินาอินโวหินนี้ที่ยังอัตลามตลิงหมอจนกันไทยบรรทุกินมิโซรามาคันไอโซลก็เลียวว่าผู้เชนที่ไซโลค่ะหงเอจิมมินิสเตอร์อาศิจังกาเตียคันผู้เชนมิโซรัมตัวดิ่งเห็นมิโซรัมชันเตโรกาเจตนามันลายอันติตกา electricity เลลำชารักที่สิ man made resource ค่ะมังอินกับตัวลายที่รักที่สิกันนิโคลรามาเห็นจานขัดดูจานขัดอันไรอันชิมเลงมังมีจุโคลรัมตัวดิ่งเห็นใส่ปิวยีมาใส่ปิวยี agriculture สีที่อันรักซุมสินาอินนิหินที่ยังเฮใจมันสุขาวเล่าจนนอร์ทโคเรียกันเจ้าติกาอันนี้นี่จนซุมมีโจรำประคัดตัวดิ่งจนไว้ปนทูลบิกซีรัลทวมชาเนยสิโลซูเปอร์พาวเวอร์กัสิลายเลทลูนาเห็นรุมมีกัสิลายที่รักรวยอาศินาอินรัลทวมชาเนยมีนอร์ทโคเรียโจอาศิฟักเจมอาศินาอินนี่หินากันมูมีละกะจนเซาท์โคเรียจงโคเรียกันที่มีเซาท์โคเรียลองนี่เห็น human resource อันรักซุมนาโคเรียอาคันกุมนี้รักอุเมจะจงอินกับมูมีโจโคเรียอันชันจักนักโจตัวอันเตอาคัน human resource อภิปีนักขาอันรักงัลจ้าสิจุจ้าจนสุมตัมปีอันโจยมีค่ะอันสุม60% เลี้ยงค่ะ human resource จังจ้าอันรักมันสิกันนี่กอลรามาจน80รองเฮ military รักมังสิโจวินเนียกัดชิมดูมีโจมาจุดที่นั้นรักที่ human resource กับเบียปีบีอันรักรัวจ้าตัวนี้จนอัชังจักง่ายมีอันรักสิกันนี่ลายมีเห็นใจมัน resource กันในเรา natural resource ชิมดิ่งเราเลยชุงเยมี resource ตรงเราปักหัดเตกันในมีโจ human resource ลองสิโจอาเบปีบีก human resource กันในมา human resource กันมันเทียมลองกันตัวโคลองอัชังมีพูนอัชังมีรำกันสิเดงอาศินาอิน human resource ตัวดิ่งจนทิลตัมปีนั้นซิมเมนไลตัวจะน่าจน human resource development กันเตียจนคอมพานีประคันนี้เห็นมินงคาใจตินดามังเซลองจานเขียมีสุงะตัมบีกระจวนโคสิไลไปสามัลเตบังเงินมินงคาใจตินดาตัมปีกันจวนเตอร์โคไลที่มี human resource ที่management ที่อันรักเซมสินาอินกันปะเทียนทุนอินซิมเมโจเลทลูนา human resource อับเบปีนักอังลเบียกตัวโจจีสุเซมีชามีเลยปะเลยนี่ในอิสลอเลยลุนปีเหียปมปลุกินกันเตยขอลายที่รักซุมตัวโจกันบอยปาจิโซเฮซีจน human resource ตัวนักอาเบปีเบียกโจตัวจริงกันเชมมีกันสิฮองกันจุล human resource ชาตัวดิ่งกันตัวเตลายติสิกันประเทศมินทันทักอินเซจิโซเฮกันเสียจนเลยลุนาอัชังบีกมีพุนกันสี่ข้อสิจนเลยตุนาเห็นเชียมบีกอัชาบีกกันสี่ข้อสิตีตัวจริงเห็นนั้นรัวกันดูนิจานะคันนั้นซิมแล้วคันดิ่งเห็นกันดิ่งดูง่ายนั้นอาศินาอินกันนี่พาสตอร์เฮโจถูต่อยเตะชิมให้กันเชียมเราเลยจุจ้าจนดีเราทัศน์ไล่กันตีกันถูเนี่ยสมันเซลันนี่เห็นจนกันเชียมดูง่ายมีจูกันมามีผลให้ทางตรเสดีกันดูอาจน human resource ชาตัวดิ่งเฮอาเบปีบีกสิกันนาวประคันนี้คันนิจานะคัน economics อาชิมมีกับกระลุงอลุตตก human resource ชากันในอาจน economics อาจงอัฐากันสิละ
human resource ทากันเนี่ยจนจะเทียมเลยจงคิดอัฐากันสิไล human resource ที่อัฐาสิดิ่งจนกันฟาร์นูประคันนี่ขัน integrity จูลตุกอติมิค่ะยิสุเฮจน integrity ปัทมา first สิจูมีดิกนาละว่าจนรำให้ตัวข้อสิละทันเตอร์ข้อสิละเทียมนักลองนี่รำทันเตอร์เขาแล้วดิกนาอินเทกริตี้จูลสิจู่ๆยิสุลองเฮกันในดิ่งเมียสิจ้าเห็นนี่นะเห็นกันซาปีเต็นยิสุนี่องกจูลุล้อมินุมทลายตัวกันตัวเตลายที่มีเฮองกจูลุ human resource ท่าตัวตูดิงะกันตัวเตลายเตียนกันมาเฮakan aw si tikha nan hal kadui ni thai jinga hen thajang kan pek du mi si boipa ni kan chim mi chunga thlochwa kan piak na se thla chamusi kan biang mi kan pachian kan ni lai mi hi mi phuni nakaser bantu ken mi phuna fekte inกันโทกันดีร์โคนักจ่าอตุบันโต seminar on exploring Lai identity นักันตัวเปียกจ่านาซีนากันนิลมตุกนามินกันทางชาติฮีเซมินาร์ฮีอารัมนักันทกเปียกจังอันนี้นี่นักอตุกันผ่านจังอดงเตียงนาเทียงทราวินหงกันปีโลฮีseminar nihin atui thokin rian atuan theipar tha achua nak cha nang mani thachua kan pek ko so chun boipa kan ni chin mi phun hi mi phun vial te phun khat hung kan ser piak lo nang ma rian fak pin atuan tu kan siฮอลประคัดมังอินนามินกันทางชัดขอนักงาที่บางตัวฟังซนกันในมีเฮพอชัวหงกันเปียกหงกันเปตีนกันนอลนาจูเวลจูกันคำตูยิสุคริมินินกันนอลกันปากันปัจจัยอาเมนอัลลอฮ์and atu ju ya technical session na kan kalai atu session 1 kha kan thok changlai atu nai ka chimban to khan ni hina paper real ding mi jing laya khan pathuman silai atu ju masabika zelo kan sia pani akan chimpyak lai so now the first paper will be presented by Pu Poi Tong. He is a lecturer, is teaching at Chin Christian University. Now may I call upon Pu Poi Tong to present his paper. Tu jing chana lai hol ten kam han ko lai lai hol athe ahar deu mi kan umsol jong sila rozia tu kan thiamulo bi halnak te tik tu khan her silam rang holin kan let te lai tim te kha bi mai thia van lang ter ka du mi se kan cha thluan chung kan lu hlana lunglom nak bia van lang ter masat ka du ban tu ken kan lai hol kan lai nun phung kan lai mi phun sining alang chin kho nak ha le mi phunกันทันเช่าโคนักดิ่งจ่าเตียก็ค้างไล่เรลตูจนวงไอตู LADC กันป่าเลยกันนูเลยCCALL กันนูเลยกันป่าเลยนันดีหลักจุงะลุงลมนักตั้มปีกังไงที่ข้ากับลุงลมนักกันลังตรมาซาdevotion ช่วยตัวนี้ตัวจริงะอวันชิมมิค่ะเบ่งง่ายๆเสียนี่อารักชกโคมีนูเลปานันดีหลักเฮอเมริกาฮอลจุน human resource ข้ากันสิกงหากันนี่ดีหลักนี่ลุงขัดทิ้งขัดเตเรียนกันจวนเสียจนจานเราโลเตียฮีกันสะดูท่าเหตุลิงโกลายที่จงข้าซุ่มนักกันไงก็กันจะชวนชุงกันหลุดก่อนหลาย
นังกุจุงอาพันดีเขาโตยเตลองเสอโตยตุกตีตุค่ะรัวเจียตุนันรักเทียมเตลายเกมากระกรัวนี่งาจนจานให้สาวปีกันติงไรแล้วติขากรัวสมนักจากขันเมนุกุลเรียสองกันสิจากขันสาวปีจุกันติงเลียมแล้วเตียขันตัวเดียวเตะขันก็เป็นติมส่วนเลยก็ไงเทียมุติขาให้การโนลก็เป็นดูน่าจะออกนักกันชัวร์ไลน์นั้นเป็นติดกับขันจนเฮอร์สิเล่กันเบ็ดชับเตะก็ไลน์ที่มีเตะตุค่ะตัวจริงจงอาเห็นฮิกากระจาชุมเรามีจงเฮก็ชิมมีเลนเตะก็ไลน์รัวเจียขันนั้นรักเทียมเตะไลกันไล่ตัวเบียกันเราติกาตัวเบียกองตุกจูไทยจริงเลยจงอาขันกันไทยทันเตะก็ไล่จากขันกันไล่มีพุนนี้ identity กันไงนักอภิปีไงเสวมีกันฮอลกองข้าชอปีกาติมีจุเซกันฮอลฮีมิตัมอุนีกันโจลันมิจูนิวแลนด์นี่ทองคาซเรียตสมกัวกุมสเรียอตัวมาจุกันจุติข้าโจลันเดียวจุเซสิมันเซโลอามาลันเดียวเตียเห็นรัลบอยเทียมสิมีแมกเนบนี่เห็นทองคาซเรียสมกัวกุมขัดเห็นอารักตัวจังอันนี้นี่อามันมีตัวจูดาฮาคาไดเล็กที่อามันไลฮอลที่อามังโลฮาคา or บองเชไดเล็กที่บองเชที่มีจงเฮอามาโกลฮอลข้าไอลักมีสิไลที่ข้าอามาเบมไฮที่ขันหลังมีจูกันนี่ไลมีลูปองอาปนมีกันสิที่ขันโกลนี่ปองชีอันที่ลูปองปองชีลูปองอันลูปองอาสาวที่ขันบองเชที่เห็นสิไลที่เห็นรัวนักบองเชมีพื้นที่จูกันโลอามานี่เอาหน้าโกนี่ปองชีที่ลูปองห้อยตุขันเอามีสิไลที่เขารัวนักมีอภิปีตุจูฮักฮาที่เขาฮักฮาไดเล็กที่เห็นแมกเนบนี่เห็นอะไรเอาอันหูเดียวอวันเดียวตูทองคาเรียสมกัวกุมสรีอันเดียวตูเมเจอร์นิวแลนด์ตัวนี้เห็นจนลายที่เห็นเฟียงเต็นมันมีกันมุขจุดจ้าจนลายฮอลที่มีออนไลน์ที่พอจงเห็นเล่าจนคืออามา linguistic เลยฮอลชุมคารันเทนนักจงเห็นลายที่เล่านักตั้มพิวมสมันเซโลฮีนิวแลนด์นี่จารักันตัวเปียกเลวเห็นลาย the language of lies ที่รักมันจังก็จะเห็นลายฮอลที่อาศัยที่ข้าเกี่ยมกับหูหนึ่งจุดเช่แมกเนบนี่รักเดียมีจะโอเคโจนนักสมทุมเลปขัดเสียโจนนักอาสาวปีจนเสร็จตัวเตะกันเสียก็สินจงว่าฮัดโกปีซบโกปีจุกันไหนโจนนักสมทุมเลปขัดอาเตลีจัวจนที่กายกันหลังเตอร์บรรทุกเห็นอภิปีอินพุนลีวับมันนักจน interrogative กันมาCSCC ฮอลจนเฟียนตูจนซีโลชิมที่บรรทุกเขาบรรทุกค่ะเสียอเมรังขันเฟียงเดียวไล่ interrogative จน negative interrogative จน conjunctive ที่อาคันอวันเทนข้าจนนักใช้นี่หัวฮีโปลเฮอดังเต็นอวันชับชิมิกเสจุนหัวจน dictionary บรรทุกเตขันเบฟังใจมาจัดข้าอันหูเลยเตขันอเบชีอามาเบลติจูแมกเนบนี่รักตัวมีจ่าเฮอเมรังอินอติลชิมีเจ้าเมรังอินอติลชิมีข้ากันเจ้าเราจนอะไรจ่าลงเรลักขันฮาร์เดวอฟยังตุกโลเสมันสโลนิวแลนด์นี่อวันเทลมีตุฮิจูฮิตีวันเรลาเห็นฮิจูไลจ่าสิโกติข้าจาปีนี้เฟียนโคเดวมีจูเซอัมฮูเบลจงก็ตั้มปีนั้นนุ่มไลแมกเนบเนี่ยเดียวมีตัวจำให้สมจะทุ่มเล่ปะราชาเดียวง่ายๆเสมันเสโลข้านิวแลนด์เนี่ยเดียวมีจงข้าไล่จะทิ้งง่ายๆจุดสิโลจาปีนี้เฟียนออกง่ายๆข้าฮาริจ้าทงคัดจะกลัวอาร์เธอร์คาร์สันและลอร่าคาร์สันเตนุปาไล่ต่างอันรัติกาจูนิวแลนด์เนี่ยเดียวเจ้ามีข้าอันเป็นเธอร์ชัวอันเป็นเรมธานีนี่เนี่ยกันมันมีเฮดดอินอวันนี้เช่นหัวกันมันมีกระเซ
อาจารย์straight นี่เห็นไบเบิลจะทารักเล่มีหอยล้านบิ๊กลายจานรักเดียมีไบเบิลจะออกกันรักในมิจุเสทองขจักว่ากุลรุกเห็น straight นี่เบกำทารลงขารักเล่จุนหัวหลายจังนี้กันเสียงบอย missionary อดองนักบิ๊กจอห์นสันและเดวิดวันบิ๊ก Reverend เดวิดวันบิ๊กอีโบมินตูกันมันจุมามีไบเบิลจ่าเฮอันรักเล่มีกษนี่นิตยังกันมันมีอดองนักจะออกอันวันโชโคตุจุทองขจักว่าสมศรีกุมเบียดกษกันดีละกันไทยมีกษก็ค่ะกันหลายจ่าอมกันนิงตัวอันเบียดเอกค่ะฮงเซบิดหลังอีกันตารมีอาคัน condition of Lai language and literature in Burma ที่สิเขาจะอาคันกันหลายฮอลตัวนิงกรำชุงะลายกันหลายฮอลกันหลายจ่าเจตุกินดาอดีตมุนสีที่กองข้าอภิปีลังตารกันดูมิสิเขาจะอาคันบอยฮูนี่ทงขจักว่าสมกว่ากุมเรียดBRE เทสิตอารักเดียมีชุงะกันมุขมิจูทงขจักว่าสมศรีกุมกัวเห็นชิน literature committee เฮอันรักทกมาซาที่ข้าอามานีอามุนิงจุเซก็ขันtextbook เสียงนี้จนดิ่งมีพอtextbook ที่บรรทุกอันบรรชัวอบีเกนฮักฮาทันตางเลมตุปีฮีคุทุมาเห็นรักจนเตอร์อันเซตังลีเตียงรักจนเซเกยจงเฮตังลีเตียงก็รักจงมันฉะนั้นเสลกันนาวเลชันขันห้องเต่าทันกุมทงนี้ก็จะชวนชงอลังบรรทุกันกุมทงนี้อบันพันติกาขาลายจะโจรนักขาเจ้าซาเลนี้อันพิธานี้จะโจรนักขาอมตีโลจูเสียงนี้โจรห้องสิโลติกนูตัวขัน CACC Chin Association for Christian Communication ช่วยนักตัวเองลายจะทันเช่านักขาเบตักเป็นนี่นิตยังอันโจจังท่านนี่เนี่ยเห็น CACC ช่วยนักลองเสลเวนครีฟาบูตูทัลจงเฮครีฟาบูกิปะลายจะโจนักขาไงเจียวเซเจ้าจะเลยตัวนี้จนตั้งเลยจงก็จะชวนอะไรเงี้ยกุมทองนี้กุมเลยทุมตูดิโมคราซีที่จะเสวเลยข้าอุกนักอวันนี้เทนหูเดียวขันโจนักขาวันทกเซตูฮิจูตังนี้ที่ยังลงขจรโคริเซKGตังKGตังขัดตังนี้ที่ขันโจนนักขาเสียงใจมันจะตะขันกันทกจังก็จะชวนจังว่าขันอลังลายฮอลอมังมีโพลกันนักโพลค่ะจะตับนัมเบอร์ปันที่นักขันห้องหลังข้ากาโจนกำลังเตอร์มีอาขันอบีเกนลายฮอลอมังมีกันเดียวนักฮักขับเป็งทันหลังเป็งจนโกรนเลียกะเลมิวและกะเลมิวขวาและอปองกำจนโกรมไลจิรีมันเดลีขวาจนทั้งเลียแรงกุนที่บรรทุกกันมาหลายฮอลอมังมินหานักเดียวข้าไปปิงกำลังเตอร์ฮักขับเป็งอาเห็นหลายฮอลอมังมีเฮคุสมลีกันฮีคุสมลีอาเห็นอันหูเลยเดียกำลังเตอร์ชิมีอาคันลำตุกเลวันนาฮีอันมาฮอลตีจุอันเนเวซิมันเซโลอีเปตเลยนักขันจุนหลายฮอลข้าอันมันเวกจ้าฮิกาโซนหันกเตลชีนักเซอันมาฮอลตีอันในก็บัวหลายฮอลอมังมีอาคันเตลชีข้าอันเซจนท่านหลังเป็นอาเห็นคุสมงาเลคุขัดอันจูคุสมงาเลคุขัดนาจูตั้งเลเห็นหลังเตอร์ดินเซฮีคุสมเลงาเลคุขัดนี่เห็นหลายฮอลกันมันฮิกาโซนตัวเห็นอาเชฟขัดนี้เบลนังนั้นตัวเมนหลายตัดชุนนักรัลเปลเตนาโดนเตนาเฮอันฮอลอาดันตุงเตียนังกติลายอาเซโกซิมันเซโลอันมาคุชุงอาจุนโดนฮอลรัลเปลฮอลอันมันโกมันนะ
อันคนเลี้ยงอันบันชัวติกาลุงเลรัมพันขันจนหลายหลติกันพันเวกติกาขันหลายหลมังมีขันกันเตลหนักเสเตลโคจงอันสิโกจนโดนขวกงจงขานั้นไทยดีมีกสิโกนูหลเลปะหลจงขาดังนี้นูขจูกัมมาหลายหลติกาบันตุขันหลายหลมังมีอันซีเตียกับันเตลหนักขาเสจนโกรมชุงะตัวเดียวกติจังบันทุกันกะเลมิวข้าอภิปีลายมีอันตำหนักเสลายมีกติลังมังติกานิจานะฮิกาจนะกันตัวเร็วตูสลายนี่ขันฟลามจงอันนี้เตลเวกลายมีสิกาติข้าอติข้าอามีพุนเลยขันจุนลายติข้าอันสิตักตะกาสมัยสุลาตูกำลังเตอร์ดูมีตุหิจูลายฮอลอามังมีตุขันก็วันลังเตอร์เบียกเสลายมีพื้นที่ตัวขันจนมุตุปีจงนี่เข็นอันจะเปลี่ยนสิลมมันลายอันนี้ทีเวฟลามนี่ลายอันนี้ทีก็คือจูอามาตัวเบียเลยกำกงขันกันเทเตดิงคสิโกจากขันแกตัวจูฮอลกันมันมีลายฮอลลายจ้าอามังมีเลยห้อยตุขันก็วันลังเตอร์ดูนักข้าเสกะเลมิวเป็นกะเลมิวขวาเลยอปองกำขวาใจมันจะกวันลังเตอร์มีช่วงขันคำปัดตินหาการตายาจุคำปัดกะเลมิวเลยกำกันเสเจียอินตายากงที่บรรทุกอามังมีกันเสข้าจงขันเบลนักใจมันจะข้าขมิจูเจียอินเตปอลขันจุนลาวดูหอยจงจูเวจุนอดังเส้นทางหอยจงขัดตั้มเปียนุ่มกอนหาสมันเสลอลายหอลอามังมีขาตั้มเปียนุ่มเวจ่าขันที่กาเห็นลายหอลอามังมีอันหนักมุนเดียกำลังเตอร์ชินักขาเสจนลายหอลอามังมีมิลุจัดกงอาขันที่กาโจน่าเห็นไงเทียมฮัลกันดูมินหาจูมิลุจัดที่เฟียงไฟน์ไอติโคโลอารวงจูกันมากันโจจะลีลาจงนี้อตุเฮกุมทงฮีกุมกุลีทีมนักดิ่งจ้าเซนซัสอันตัวจูมาเลียวเซขัดติกาขันอาฟียงโคโลจุจ้าจุนฮิกาจนันฟียงเต็นอลังโคโลนักเซเกมานีก็มุโคตกชงเงินปุ่มปักเซจะออกชงเงินก็วันหลักมีค่ะเซนี่จานี้กันจะชวนชัวตูนี้อลังเตอร์มีเฮจงขันนับวันเจ้าชิติกาขันนั้นครัวฮาร์โกไลนี่จานี้หลายชิปเทนชิปที่มีกองอาคันมีลัวลังเตอร์มีอาคันจนหลายฮอลอามังมีค่าเดียอันนี้คือจูหลายฮอลอามังมีโป๊ขณะวันลังเตอร์เดียคัน22 เล็กเดียคันลังเตอร์อันนี้ส่งข้อ reference ท่าเตียนลังเตอร์มีสิเวกจากคันresearch ตัวตุค่าอันนี้โลเจียวโลจากคันเซกันนี่โกรมสินิงตัวคันจนกุมทงฮีกุมเฮลีอีทีมไล่เตียมิลูเรียนักอันรักตัวมีชงขันคินมองติงนี่อลักมีชงขันกบันลังเตอร์มีกเสข้าขันฮักเป็นอาเฮนทงชมลีเลทงเรียดเลจะทุ่มเลชมงาเลปนี่อันเสจนท่านหลังเป็นอาเฮนทงชมงาเลจะทุ่มเลชมสรีเลปลีอันเสก็ขากุมทงฮีเลกุมเลเรียดดีชัวมีคินมองติงสไลด์คินมองติงนี่อันนี้ค่ะไลรัมยังไงไลรัมที่มีจะออกอาช่วมีชงขันกับวันหลักมีกเสจนกะเลมิวชินฟุนตมนักบูอันประธานเซมีสตีเวนทบิกก็ค่ะก็ฮัลติกากะเลมิวเลอปองกมีไลฮอลอามังมีเฮทงกุลและทงไงทงสมทุ่มกลักกันซีที่กเสอาฟียงขันอาชิมโลจะอักลักตุขันอักชิมมิเซจนแรงกุนจงเฮมุกเอาแมกกาซีนนี้เอดิเตอร์อัตวนตนมีอัตวนจงอัตุจงตวนเลียวเรมีโจเอลลิงนี้เห็นแรงกุนขัวเห็นลายฮอลอามังมีมินุงทงโซมาฟองกันติขาอามานีชิมมิกเซจนมันเดเลเห็นจนตัมเปียนุมโลLBC Lai Baptist Church am President ผู้ทันมุงนี้อากาชิมนักจนซาเลสมงาอันติขาอามานีชิมมิกเสฮิกาโจนาเห็นวันฟอนเดียเห็นจนติงขัดและสมสรี
170,000 trong kha kan si seman selo hikazona chen 150,000 katina rong chu hikazon hakapeng le than tlang peng a hen hikazona khin mong ting ni alang ter mi hi chu sen thang jong ani tel hakapenga sen thang ani tel cha sen thang minung kha thongsom thum rong si cha ka zu na chen than tlang peng jong a hen hika hen amilu rel na ga hen lau tu zo phei ti kha ani tel chi cha ka ban zu na e a rong thang en hika hen ting khat le thong som nga rong he lai hol bak amang mi kan si ti kha ka ban lang ter nak se e L2 kan ti la second language i among mi pol he phone na hen chen ting hi thu lek rong chu kan silai ti kha kema ka ru anak ase koram chunga om me kan mi lu za chu rong chu silai ti kha kema ka mu ning ase chen chitlap number pathum na khan lai hol maintenance of lai language ti mi kong akhan tam pilang tar ding ko nain tuan deu ka ti ban tu khan toi te long kha ka ban lang tar mi ka se e hi ka zona ta phung ka lak mi he reference zonga ka lang tar ban tu khan Lewis ni atiel mi chung khan reference kalak mi kase ani ni ta phung atua mi he pasha na tua e chu pasha level pasha atua mi chung khan ka han ke ma ka mu ning kha ka ban lang tare i online na nan mulai mi chu itonolog pol ni hin chun lai hol hi level pathum na kan cha chu level pathum na an cha mi chu trade level anti ka chu thon chung alang ban tu khan the language is used for local and regional work both insiders and outsiders tikase e hi ze ronga da ka chawlan kholo ti sia chun kan ma ni chun lai hol hi kan man ko siman selo leng le narak rami lai hol amang lo mi ni hen hi lai hol hi an mang thu lo ti kha ke ma pum pak mu ning asi cha kan se ta chun na ka kol pol ni khen ha khai khon hong sak ti ka lai hol kha chon ani tim lo aman jong an mang phone lo chu cha chen hi chu asideu lo tia ke ma pum pa ka mu ning se I tuan deu ka bia he kan akal mi chu lo deng lai ta chen na ka sen thang pol kha an ma hol an nei siman se lo ha khan rat tika lai hol ten man kha khate outsider an silo mo tia nan ka ti lai sinain ki kalang ter du mi hi chu kan ma lai tlangi ha kha than tlang kan ma lai tlangi khua sa mi pol mana hen khaban tukin leng lein lai hol amang mi chu mi tlom te long se ta chuna ti dim nu ti dim pa ni ha kham phan tika lai hol kha an mang lo ka kha fiang jun thang le ya mutupi ni hen zai mazat ni an man seman selo mindat ni an mang lo jun complete le ni khen an man lo tika palewa le ni khan an man lo tika hi level pathum na khe chu aselo tia ke mani ka mu ning ka se e kemani kamu ning tu achun level apali nak le panga nakar lakte hin aum tikha kamu ning tu se level apali nak tu hi chu kan cha thon alang pan tu khan literacy is in the language is being transmitted through a system of public education hi zong he zaimazat ti long kha atu avani thok cheu ka se siang ina chon ok tak takin avani chu hi chu chan raw lo te kha asiri kaucha khan mahi hile jun level panga na mi written the language is used orally by all generations and is effectively used in written form in parts of the community timi kalakten kan ko ruwa tikha ke mapum pa karo na se zero the parts of the community tian ati ti sha khan chun atam uwa chun kan man ko tikha zapi ni chun kan ro ko lai pum na ga kan man nak tam pi seman selo abi pi ngai kan man kholo nak ke office pola kan man kholo office a hen ren tuan tu tam pi kan ma lai hol amang min se ko seman selo office chungi kam valu te ka khan kol holi chon kha atam deu ke ma pum pak ka ton mi chunga khatika office chunga hen lai hol kan man kholo
จนอดังดังจงอาเห็นมาร์เก็ตตาเห็นลายฮอลฮีกันมันก็สิมันเสโลใจมันจะตาเห็นจนลายฮอลกันมันโคโลนักเตะมุนมาใจมันจะเตะอันเวอารวงจูมีพุนดังอบิกินโกลมีพุนอันนี้โจจะขันอาศัยเดียวที่ข้าเก็บมาพุ่มปากกระโดนักเสียอตูรองระบังจูเกโกลเขาจนตุ้งบิงกันทีละthree wheelers แต่แค่ก็ข้าหากข้าจนตั้มปีกันมันมีข้าเสียข้าอันไหนมีปวดข้าลำโพงขันอันดีกำปั้นหันหน้าติกันโกลเขาหน้าขันชนกันนี่ลายเขาเล่นลายมีนสโกลายเตียกำปั้นชนหน้าติกันโกลเขาหน้าขันชนข้ากันต้นจานแค่ตั้มปีลายมีนสโกจงโกลเขาตูหน้าขันชนเดียวหน้าข้ากันมันติกันขันที่ข้าจนน่าเห็นลายเขาที่อดีตลักกันมังเขารัวลงละโมติข้าลุงชินนักกันไอเบียกเสียกติติกาเทเชียนักขันรวดเราเตะขันโมอตูจงเฮกันนิจวมโจมาเลียวเสเวกเอาCACC ช่วยนักครีฟ้าบูช่วยนักเองก็ข้ากันนิจวมโจมาเลียวข้าเสเวติข้าวันหลังตัดชีก็ดูมิเซฮีเรียนตัวนนักเห็นกันไล่จ้าอาเฟฟวนโคนักดิ่งจ้าเรียนตัวนตูจูตัวนเดียวอีกำลังตัดบรรทุกขัน CACC เห็นเสฮิกาโซนากัน secretary จงอาเทลเวอามาจงนี่เบลนักเตะนังกตัวติกาตั้มปีอันเละโคเตนฮลายอันเรียนตัวนนักเตะข้าก็จะชวนจงอาลังมิจูหากข้าและท่านล่างลงเซลเวนการโกทองชิปอันนี้จูมกุย division เสจูจงอาจนเรียนตัวนักตั้มปีจนกะเลมิวอปงกมาขันหลายจ่าท่านเช่านักดิ่งจ่าเรียนตัวนักตั้มปีข้าอตุเตียงเห็นจานชิมมินฮาจูตั้งเลยดงนักบิ๊กเพสตรีตั้งเดียวอลังมิค่ะฮักข้าเลท่านจังเห็นเสียงใจมุจตะขันลายจ่าขัตั้งทุ่มตั้งฮีเตียงขันชิมนาตั้งเชลกันนี่ตั้งเชลคนนักติมเคจีที่อันเข็นจังขาเคจีตั้งขัดตั้งฮีเตียขันอันชิมนาขาจะชิมตูจงขาอันมาเจ้าจ่าเลยนี่ขันชัลโฮอันเป็กไหนอันชัลโฮกองตูก็เจอฮีกัน secretary นี่เฟียงเดียวนะเทอามานี่ขันเดี๋ยวนักตัวติกจงเฟียงเดียวนะวันชิมเตลัยอัตลังปีนจนเจ้าจ่าเรียนจวนอดังนักอันชัลโฮอารมณ์เดียวอันนี้ตูเจอfull time ง่ายๆเสียแล้วขันจัดขดานี่ที่บรรทุกลงอันรู้จักขันอันทะเลาะอารมณ์เดียวหนักสองก็เสียมันเสียแล้วทนวมออกไงเสียมิจูเจ้าจานี่เทปีมีทะเลาะเปียกมีเตนจนเปียกตูteacher ค่ะเจมันจัดหลักเปียกกันสิจังกุมทองฮีกุมเล็กกว่าชุงจงเห็นจนเปียกตูค่ะตำนวนเตหลักดิ่งติมตัวนั้นในเดีย secretary เนี่ยก็เชื่อเมย์ขจงขัดทนวมง่ายเสียกรำชุงเห็นอบีกินฮักฮัดทันตามการโกกะเลมิวรองรังเฮบัตักเตนลายจะทันเช่านักกงเสียงนะจนเปียกดิ่งติมตัวเลียวปีเซจุลองเซลเวนทั้งเลยลายกลางจงมัตุปีจงเห็นอันมามัตุจ่าเตปอลอันจนปีนะกันมาลายจ่าเฮอันจนโคนักดิ่งจ่าเตีย CACC เลยติมตัวนักตั้มปีเอาเมมาเลยจนลายฮอลอมังมีกันตั้มชินลายที่เฮรัวชนักเอาจุลองเซลเวน CACC นี้อันเรียนจวนมีประคัดจู CCU นี้กันเสียงเชียร์ปอลอากุมทุ่มนักปอลให้ internship ครีฟ้าบูโคเตเลยครีฟ้าบูเห็นกันถ่าตอนไหนจูอาจนหลายจะชิมเรียนค่ะ CACC นี้จวนโวอันเปียกชินให้ครีฟ้าบูหลายจะอันประชิมชี pastor เรียนอันประจนปีนะลายจ้าอันประชิมปานหายแต่ขันกันฟันนำหานี้ลายจ้าอันเทียมโคชินหนักดิ่งจ้าเรียนตัวหนักสองอันไงข้าจนเตียวันเต็นชีก็ดูมิจูอัตุนัยเลเวลอปังงานหนักโซนะกติมิโซนเตียขันลายฮอลฮีกันมันดีเขาเชื่อมันเชโลเกมะกำหูนิงกันนาวเลยเกมากันนาวเดียวอวันกระชังตูอินอตังเลยปอลเฮ
ลายจะโจรเหล่านี้ขันอวันเน้นหาติกากันมาชุมขารจงอาเห็นลายหดกันรักมั่งไหนลายจะเดียเทียมเหล่ามีหนุ่มกันเอาเลยอันยังไรปฐุมเฮลายจะเดียอันรักเทียมเหล่าซึ่งมันเสียโลครีฟ้าบุตรเตียตะขันลายจะโจรหนาอันกายจนไบเบิลจะเรียนนักที่บรรทุกเตะขัดชุมขาระกันตัวลังมังติกาตูจูท้าเตนันเทียมไปจังกัมมาบรรทุกชุมขารข้าชักเลยลายจังเห็นตั้มเปียนุมอีเพทูออกเราจากขันตูจูไม่เลยเสดูท่ากันชิมจากขันฮักฮาโคชงลีลาจงอาเคนลายจะเดียวเทียมเรามีฟ้าหนาวอันเลนข้าข้าไปตักเตียนซีช่วยนักครีฟ้าบูโจจังนักเอ็นลายจะทันเช่านักดิ่งะตัวโจมาเลียวก็สิถ้าเป็กกันดูมินหาจูฮิกายลองใจสิเสจนฮิกายลายหดอมังมีคุสริคุเรียดนั้นติกะกระทานวมตักเกยกระรัวนักจนเกยกระพันอมสัตบิกสิติกะฮิกาเลยฮิจูลายหดนั้นมังลายติเคอรัวอกขากระไทตุกโลชาตุจูกระมุปะฮิลองใจนินรักชัวมีลายทวมติเตนลายลามลายลาติเตนนั้นรักชัวมีกระมุจนกันอชาลสักเทียมอามินจูก็เป็นจริงเราเอาได้สิก็โอทางไงมีคะลายลาตัมปีสามีคะนูค่ะกันลสักเทียมฮะลองใจอามาขสิทลายมาค่ะอามาลาค่ะกระไงต้นออนไลน์ชมกันอามาลาค่ะตั้มปีกระมุติกาจะมาเหอามินขเลฮิกาเลมินขสิฟอนจะมาเหลายลาเทียมตุกตุงติค่ะกวันไทยจะอนุเดว่ากันละสักเทียมดังตรงนี้ลายล้านสักมีข้ากวันไทยชมมาติกะจะลายสาไปบัตักเตนอันรักสักเทียมฮีลายฮอลอมังมีจงฮีอันรักเวกลายตีจงข้ากันหานจะรักไทยลังมังสิมันเสลเกมามิดมูกุตองเองก็วันนี้มูนาติกะเห็นกระถานวมตักบันตุกันนั้นสะดุท่าฮีอัตลามอัตลิงชุมกลายอภิปีตุจูกันลุงพุทธข้าอภิปีตักอเมริกันจะ attitude นิสันจงอ่ะใจมันจะจุกันเทจังข้ากัน identity กันสิ่งหนึ่งลังเตอร์นักดิ่งจ่าเห็นกันลุงพุทธเตะอภิปีตุกฮีลายอังกีการทุกทองจงเห็นลายมีกษีติดหลวกขาทาเรากันหูเลยจงอ่ะล้วนเจ้ากุมเหี้ยกันรักบวยไงมิเจอโกลบอยโพลข้าอันรักร้ายโกลอันรักพันติบอยอันพันติกาขันจนทุนเจ้าว่าที่ลายอังกีขันเป็กเจียวนะอันเป็กเจียวนะอันนี้นี่ลุงลมเตะขันอันนี้รุกอันปะเทียนข้าอันว่าเบียกติกาลายอังกีขันอันว่าเบียกดีติกาขันอัฐเฮโลมินิจะลายมีโพลลูกกองจนนั้นเบียกติกาเคออนไลน์นับพุ่นขันอะไรแล้วก็ลังแต่ดูมิจูฮีกันอังกีฮี identity จุดสินาเองฮี identity ข้าอาศัยทุลกอารมณ์จูโกลปานีอารุโคเบียกนักดังปานีอารุโคติกาอัฐเฮโลมินจุนเจลายมินิมีเบียกนักดังอันเบียกติกาอาศัยเขาข้าติกากันสิ่งตักอลังแต่ตัวฮีอาศัยฮีดาลายกัน identity ซีที่ฮีปักขัดลงจนอาศัยเขาแล้วไทยจริงเลยจงอ่ะจนนิจานจงอ่ะตั้มปีหลังจังกัน identity ซีนักเห็นตั้มปีอลังเก้าตัวเห็นจนจ่าหดเลยขันกันบันหลังแต่จ่าขันอัตังเลยกันมาเห็นตัวกันหดอภิฟวนโคนักดิ่งจ่าที่เห็นลิวิสนี่อลังแต่มีเลเวลประหารอลังแต่เรจู่ชงว่าจนฮีกันนี่ฮีกาเลยข้อสอบพอลฮีใจเลเวลดักกันที่จงฮีวันนี้เจ้าหน้าสิติค่ะกระดูไงเตะก็วันเรดูมาตัวอะไรนั้นมาเต็นเบลนารักตัวอุโลapa nganak tiang kacukavan lang ter sange acung le kalang ter lomi level 2 kacu regional ti se kavan re kolai regional tu hi chukam phan ri lo regional the language is used in education work mass media government at the nationwide level tikse ani chu national level khan man kha hongse sorry ข้า level 1เส level 2ตัวขันอันนี้ข้า national ตัว regional level ละขัน
The language is used for local and regional mass media and governmental services. Tikasi regional. Hizong he chanze mazata chun kan phante ko lai tikha zoom na ka ngai atang le khan peruk na kha ka van re lai panganak peruk na atu 6A atu ka van re ding mi 6A tiang kan uma hin chun kan hol he a safe go tikha anma anta funga an mu mi se Vicoras they say the language is used orally by all generations and is being learned by children as their first language. Tikase kakha khatiang a sik e tiang asia khan chun kan cha kan hol he adir mun azari ko tikase 6B to kacho 310 tikase chang 310 turn 7 ahen shifting to mi hol tampi bani han kha si chang ka che endanger kha an si chang turn 8A ahen moribund tiang se 8B ahen nearly extinct this is 9 ahen dormant 10 ahen turn extinct ka se 10 to kacho extinct ka si chang language dead ka si chang kan ni hi ka le Lawngtlai le apong kampol ni hen zaidir muna da kan ti he vanirut nau si lo tikha behal na tu nau si tikha kadu ngai te ke ma kamit mu tu hen chun aniam bika level 5 hi chun nan ve shim tikha kamu ning tu se kan ni chak le po jong he level 4 le 5 4 hi kan kin jo ma leo khe si cha khan 4 le 5 kar la kan tikha ka ban lang te re chun azai ma zo na hen chun level 3 hi kam ban phat nak zon te te jong mi kan ni chu hi ko rong rang te hin korami lai hol among mi por kan lai cha kan lai hol dir mun hi chu 3 4 5 rong rang te hin asi pakhat te ban so ok he kan thalo hi ka le jong he atom big level 5 hi chu nan si rim ti he ke ma pum pa ka mu ning se nan ma le jong ni khan nan thai deu lai chai mai nak le tu khan tam deu kha chan kan lak te na lai ka pe dong na ka kan lai hol he lai tlanga zun official language kan office in man mi asikholo asiri lo siman se lo ke media kan ti ahen hard copy na chok mi ahen media he pani kan nei atlang pi chun the hakha post le the chinland post hi pani he lai hol ten pe lai na chok kho mi chun se adang pol tu hi chu pe lai khan an chok kho tuk lo an ni kha daily news pan tu khan a chok kho min se chun TV channel la hen local cable net kan atha mi he pani anu me kha cable net ni hin tam period nan tuan kho ve ta chun na ka Delhi lein hol an le mi te ko hol chung cartoon te kan ni le jong ni cartoon ti kan ni lak ve lamo mi to por kha lai hol i an ban le mi te kha kan fa naw na ne an zo ti ka kha khan kan lai hol tam pi ani chap media po jong he kan lai hol athan na ka thajang achu tu an se ve na mai le ya chun kan lai hol kan lai cha he ke chan rau lo te a chun official language songa kan man kho lai ti he zum na kan ngai mi chu se khri fa bu tu a khan chun kan man di ko se man se lo ka lang tar du mi chu chauza lei kam chauza lei ipe tlei na ka hen media ma kan man te ding mi se go ti kha zum na kan ngai mi chu se adong nak bika kalang ter pan tu khan hi chan rau lo te a hen kan lai hol he level 3 and level 2 tu khachu za chan se mazat avara rely regional tiang va phan khachu arau rely seman selo level 3 hi chu chan rau lo te a kam phan shrim lai ti kha chak le nan unaw na kan zup nak ase
kan se du tha zong ase lunglom nak tampi ka ngai behal nak le dang dang tu khuchu le tik zonga he kan secretary si zonga dang dang zong ni angka bom chi tela tampi ka long Kanilom tuksiapa. And this is very interesting paper and very complete paper. So thank you for your presentation. And now the second paper will be read by Pu Zilian Tuanga Tinte. So may I call upon Pu Zilian Tuanga to present your paper. Thank you very much, moderator, and good morning, everyone. I'm feeling greatly honored for giving me this opportunity to present and discuss on the condition of Lai language and literature in India today. I'll not read out the paper wholly, but I'll try to explain it precisely and summarize it, as the paper is provided to each of us in order to have more time for discussion. As the paper indicates, we have to I have to focus most of my opinions and my emphasis on the Lai district area, where the area is dominated. The Lais are the dominant group in this area in India. Though there are much larger group of the Lais scattering in India, but without the language, they are mostly now only Lai in their blood. The language is lost to them, and the language died since a long, long time ago. It was assumed to be around a century ago, during the migration period from Chin Hills to the then Mizoram and other elsewhere places. I'll focus mainly on the Lai district. And when I talk about Lai and the language, let it be known that the bombs and pangs in Lai district are included in all respects, as they are also Lai and their language is a dialect. In fact, Lai language had never been given importance earlier, since about a century ago, as I had mentioned. Right from the very migration period from Chin Hills, some of the larger group of the Lai people, ununited and unconsciousness to their language, and being minority to the majority of the Lusays, some of the groups had lost their language on the way. In history we see that the first group, the second group, and the fourth group came through Sai Si Chua and Lungbun Boinu River to India. They were very less in numbers. The largest and the biggest group was the third party, the third group, coming from Lawngtlai side, crossing the river Tiao near Champai, and coming to this place from the eastern southern ranges. This is evident from the existence of the Lai peoples today around at the Van Lai Pai, Cherlun, and some other villages around the southern corner of the Mizoram district.
Besides this, there are other Lai people in Manipur, even in Tripura, but most of them are not worth mentioning in this paper, because this paper focuses on the language. Due to unconsciousness and due to being minority to other groups, the counterpart tribals migrating from Chin Hills, as our ancestors had lost their language on the way, the descendants who came up to Lairam till today had lost, and today it is worth mentioning that these people are now awakened. We are now awakened to learn our language, to promote our language, and to safeguard it from all dangers. But due to time, we have lost a lot of time already, and it will take more time to rebuild it, because we had lost our greatest valuable time in the past. It was only recently that the Lai Autonomous District Council had given great importance to the Lai language for its promotion and development in India. The decreasing usage of Lai language among the Lai people in India had started since the migration period from Chin Hills to Mizoram, in which the Lais, being a linguistic minority and an ununited community, were partially assimilated by their tribal counterparts, as I had mentioned in this paper. Hence, hindrances for the growth of the language had existed abundantly. From the other side, besides the government, the churches like Lairam Jesu Krifa Bu in Sangao and the Lairam Jesu Krista Baptist run in Lawngtlai, and the formed Association of Lai Language in Lawngtlai, and the Lairam Media Group, formed by few people, not even, they had been formed about 8 or 6 years ago only. These are the groups which stood for Lai language, for its development and its safeguard in Lairam. We are lucky to awaken, although we are very late. But God is good. God is good to the Lai people. He had given us many chances in the past, and He is still giving us a valuable chance to promote, to uplift, and to protect the language, the Lai language, which has many variations due to its evolution in the past period. As we know, Lai language is not a tonal language. Unlike other Tibeto-Burman language, the Lai language is not tonal. And this is what makes the Lai language easier for foreign, non-Lai speaking people to learn Lai language. Tonal language like Mizo is very difficult to learn, because once there is a mistake in the pronunciation or in a tone, the language tends to be incorrect. But that cannot be found in Lai language. This is why there are variations in tones and accents in every village, should I say, in every region. The language
used in Lawngtlai is different from the language used in Hakka, and the language used in Sangao is still different from the language used in Vombuk. We can differentiate between persons when they speak out Lai language from the tone, from the accent, where they come from, and what they speak of. This makes the Lai language easy to learn for the non-Lai speaking. And today I request the non-Lai speaking person or persons to try to learn it right from now, because it is very difficult to make mistake in pronouncing Lai language. Besides its monosyllabic nature, almost all words are one syllable in Lai language. One syllable is sometimes one word. And every word in Lai language has different meaning. Actually, 2 or 3 syllable words are there in Lai language, but think they are usually borrowed language from other languages, like Siang Parang. These are 3 syllable words, like Paisa, Tangka, they are 2 syllable words. These are usually borrowed language from other foreign languages. After paying much attention to the language by the government, by the council, the Lai Autonomous District Council, from the year 1973, actually consciousness of language arose in 1973 in the district council. The Lai language was heard again officially. From the historical point of view, Lai is one of the dominant tribes of the so-called Chin, Kuki, Lusai, and the community is scattered in different parts of the world. In population, in 1991, the Lai population crosses 170,000 as a whole. But strictly speaking, as I had mentioned earlier, I'll focus mainly on the Lai district people, because we are more concentrated in this area and the language is common and being used only here in this region in India. Being the headquarters of the Lai district, Lawngtlai having a population of about 1,17,894. There are another about 40,000 Chakmas and Bruce and others. We are very less in population. And out of this very less Lai people around here, only 2/7 of the Lai people speak Lai language. There are 8 villages, as mentioned in the paper, in the eastern belt who speak the official Lai language that is officially used in the Lai language, in the Lai Autonomous District Council. Out of 98 villages in our district, it is very sad to see that only 8 villages speak the official languages as lingua franca in their village. Besides this, there are about 7 or 8 villages where Bom and Pang are being used for communication purposes only in the western belt. Therefore, the influence of Mizo language, especially Lusai, is much on the Lai language. It had a dominant role since many years ago.
It had assimilated the Lai language, the Mara language, and other tribal languages around them. From a long time ago until today, only some groups of peoples, very less groups of peoples, are fighting for survival of their languages. So one of them is the Lai language, still fighting for its existence. Out of the Lai district area, one village called Lawngtlai. It's Lawngtlai before. In that village, it is a Lai dominant village, and the Lai language is still used for every purposes within the village. That is the only village outside Lai district where Lai language is commonly used. It is worth mentioning. The district council was created on the 29th April of 1972 under the 6th schedule to the Constitution of India. We were given chance by the Indian government to safeguard our language, our culture, our traditions, and most of all, our land. And we were included in the 6th schedule to have an autonomous legislature. For the formation of this legislature, the Chin Association was the first instrument for the emergence of the Poi Lakar Regional Council. Actually, it was devised as a political party before the district council was created. They were supported by only the eastern settlers during those period. The westerners did not support them at all. But as said before, God is good to the Lai people. They have safeguarded us. At present, the Lai District Council looks after 18 subjects departments, having its own legislature, and moreover, it has also the power to determine language and for the Lai language and literatures. But due to instability of the government, when I talk about the instability, there were changes of sides, change of parties, change of government. Laws were not made to govern those things at that time. And our leaders at that time used to change sides easily. And the government today tends to be changed tomorrow.
that was how we were in the past. That is only about 4 decades ago. Being protected by the Constitution of India as granted by Article 371, the Clause 9 of the Constitution of India, the District Council is supposed to be protecting the Lai people, the Lai culture and the Lai tradition. But such was not found between the 1950s and the 1970s. It just existed. There were no written forms before 1972. Only the passing, the resolution made by the Executive Committee compelled the staffs of the District Council to use Lai language in a written form during those periods. But the written form was very unsatisfactory. No grammar, no definite form of writing. We can see it from the LSE issued during those periods. The process goes, and the system went on smoothly for a few years. And in the actual resolution of imparting Lai Cha subject as one subject in the schools, which was resolved in 1972, was actually carried out after almost a decade, almost 10 years later. It was in 1984 that Lai Cha was introduced in Class 1. The books prepared by Pumhun Relet and Pu El Chinsa was taught in Class 1. Time goes by, and in 1990, December 20th, another resolution was again made to revise the Lai Cha Ram Thok Nak. That was the Lai Cha book prepared by Pumhun Re and Pu El Chinsa. The following persons, Pu El Zathang, the then education officer, Pu A Si Leung Hing, the then secretary, Primary Education Board, and PTT Thia Singh, the then district council social welfare officer, were appointed to prepare the textbooks for up to class 4. It was in 1990 that Lai Cha was proposed to be taught in all classes of primary schools. Yes, after 2 decades, we saw some development in written literature. And after one more decade, in 2000, the Executive Committee resolved to give more importance to Lai Cha and Lai Cha learning. And our leaders had resolved to recruit the Lai-speaking teachers only for teaching Lai language during those times. And it was proposed to be introduced in the middle school level. The middle school level then was from class 5 to class 7. The textbooks prepared by Reverend V. Ngun Khar and Pu Thang Chuak were used for imparting Lai Cha in the elementary schools within Lai district. Again, the textbooks were revised by Pu L.H. Lalhun Moy and Pu Biak Muon in 2009. And Lai Cha had then faced a new phase, a new development in some parts, but still, I would say, was not very good.
Laicha then rose to have a little more significance in most of the academic institutions in LADC occupied area. And when Pusing Lianchunga became the chief executive member in the LADC in 2010, Laicha was given more importance again in the recruitment of the Laicha teachers, and their subsequent trainings had great impact on the development and promotion of the language. The Laicha textbooks again were revised in 2013 by Salai R. Lanhim and Salai L. Lanhim. Actually, Salai L. Lanhim is, I think, Lalmun Moya, whom I had already mentioned in the paper. And the Laicha looked more alive. And the cover, the contents, and everything, and every written materials inside the textbooks were praiseworthy at this period. Recently, more importance was given to Lai language and Laicha when Puti Zakuna became the chief executive member of the LADC in March 2017. From the very day he occupied his office, an order, a notification was issued to all staffs of the LADC that the official language Lai should be used for all purposes within the district council, be it an application, a notification, or an order. And it was strictly followed by the staffs and the officers of the council. And within 2 years, even common people from outside the Lai district tends to write their application in Lai language as far as possible. I sit there and I witness it. That's where I can say this without referring to other books and all. For the consciousness rising through all those years, there are some groups worth mentioning, like the Association for Lai Language, which was formed in 2000 Let me just take a look at it. It was in 2011. This group, this association, is praiseworthy for the Lai people, for upholding, uplifting, and protecting the Lai literature, not only in Lairam, but even outside the Lai dominant area. It was sometime in 2011 when our president, Reverend E.F. Sangchim and Pu Piker Rekung, Pulalram Dingliana, and I went to Sahitya Academy for presentation of papers on Lai language. As we know, the Sahitya Academy is the largest academy, the dominant academy in this field in India. We were compelled, after attending the seminar, the symposium, to form at least an association. Because Lai language is dying and is having no importance at all among the common people, among the Lai people itself. That feeling had compelled us to form this association, and the first steps taken by this association was to give awareness to the Lai-speaking family in Lawngtlai. And it was done so. And it had impacts.
And I can even say that today's event is one of the many fruits sowed by the AL. They had done great jobs, and they had propelled the district council in many ways for the development of the Lai literature and the Lai language at the same time. The council had the art and culture department, which is meant to promote and develop the Lai language. But due to lack of written materials, the art and culture tends to promote the Lai culture and tradition rather than the language. Because most books, the publication board have to publish the Mizo written material again and again, even if it concerns with the Lai culture and tradition. This lack of written materials has a root cause. The main cause is lack of learning grammar, lack of books regarding the writing form of Laicha. No definite writings was seen in the Laicha textbook in the previously. We were taught, but we were not taught how to write correctly. Because during those times, about 3 or 4 decades ago, or a decade ago, Laicha was just written in a common form. There was no uniformity. There was no consciousness regarding the grammar portion. Very less grammar were taught. And this lack of grammar teaching had caused the Lai language for its decreasing development, and there was great hindrances. Now the people in Lawngtlai district are now very much aware of the development and upliftment of our language, whom we can call the new generation. The rapid development has also brought about the feeling for resurrection of the dormant culture among the youths. When government and the church and the largest and most influential NGO like the Young Lai Association emphasize on Lai language, the people automatically give great importance to the language. And now, besides the government, even the NGOs like the WLA, LWA, and what else? LUP, Lairam Upapol, had been formed, and these associations, these organizations, unrestingly stands for the Lai people, the Lai culture, the Lai language in every field. Now, although we are late in awakening, the steps taken by these groups and these organizations had great impact on the language and the literature, which had been dormant for almost 40 years. It was not even 10 years or more. It cannot be 10 years since the development of Laicha in Lairam had greatly started. This rapid development had another impact. When one is aware of one's language,
Automatically, cultural awakening, traditional awakening is also there. Hence, there was a feeling among the youths that along with our language, our culture and traditions must be promoted as well. In order to do that, these associations, in collaboration or with the help of the district council, had given importance to the festivals of the Lai. A Lawngtlai festival was organized in 2017 at AOC Veng. That was the first ever festival organized in Lawngtlai. Before that, only Chapcharkut, a festival of the Mizos, was observed. But from 2017, we started to observe and celebrate our own festivals, our cultural festivals. That was one of our development. And during those festivals, like intercultural exchange, publishing of books were also seen. Lai language and Lai literature at the same time were promoted and developed a lot more than 40 years ago. And the influence of the churches like Lairam Jisu Krifabu and the Lairam Isu Krista Baptist Koran is very much on the Lai language and literature. They are worth mentioning. They are the churches who keep Lai language alive and who strives hard for its development. The Lairam Jisu Krifabu in Sangao also had once helped the ALL in cash for their policy implementation. They have done great jobs in publishing those language chart made by the ALL. That was helped by the Lairam Jisu Krifabu in Sangao. The CACC and the ICLS, the Association for Christian Communication in Hakka, have published many Lai literatures and Lai written materials, usually reach Lawngtlai and Lai district in very less numbers. But these are the only written materials available in Lai district. We have no writers in India. We depend on the CACC and others from Myanmar and other places. The writings of Stephen Nikio, like Lai Nun Pung, is seen today here in Lawngtlai. But no books, or should I say very less books, are published from the Lai district. This still indicates that we have not developed enough. We have not developed even the spoken language enough for this. One important impact of the International Chin Literature Society is the organizing of International Chin Christian Youth Conference at Lawngtlai in 2017. This event had great impact on the Lai people in Lairam. Since the organizer of that event, by the end of the event, Lai language tended to be learned by the Lai people around here in Lawngtlai.
it had become more common than it ever was before. Yes, it is. This had affected most of the organizations like YLA, Young Lai Association and Lai Students Association. The most and the greatest impact on the Indian soil was done by the ICCY. It was that event that had brought about the change in attitudes of the people of Lawngtlai district towards the Lai language. Before that, there are many people despising one's own language, our own language. And as the saying goes, Lai kan yelom, katisen hi lai ni lai trong hi tiam lo mai la lai kan ya, kabau chung lo. That was the saying, commonly heard. And there was no feeling for learning Lai language, no hunger at all. But after the event of the ICCYC, the attitude of those people had changed. There was a need, there was a feeling in their hearts, in the hearts of almost every individuals in Lawngtlai district, to hunger for our language and our traditions and our literature. And there are many people still learning the language. Along with that, the AAL, in collaboration with the district council, had organized a vacation a tutorial like vacation teaching at the Lai District Council among the workers, among the staffs and officers of the LADC. A memorandum was signed between the government, the council and the AAL for 5 years. And the AAL were supposed to volunteer from themselves to teach Lai language to the district council staffs and officers for 5 years in order to promote and to make each and every one to be able to use Lai language at the lowest level at least. And they had done 2 vocational teachings already, and there was great impacts. There are not even a single person, I think, today not being able to understand the language at the office. That was the most and the fastest development within the Lai district in literature and language. The government is always important, and groups of people who have a heart for the language. Lairam needs the Lai-speaking people and the Lai-loving people from its own people. Besides the government's effort for promotion of the language and the literature, the Young Lai Association, the Central Young Lai Association in Lawngtlai, in trying to promote the literature and the language, had issued a monthly magazine of Farpak, named Farpak. Since a long time ago, I don't know when they had started this, but it had adverse effect. Due to lack of the same written materials, they have to publish a Mizo language written materials.
That means Mizo literature is developed more than the Lai language through ourselves. But now the editorial board are also trying to influence the people, the youths, and they are propelling each and every one of the members to write their articles in Lai language as much as possible. And if they cannot find one, today they landed from another book, any writing in Lai. At least one theme is included today in Lai language, even if there is no writer for that column. And with the sudden and rapid development of electronic media in 2000 and after, audio and visual media besides the print media played vital roles in promoting and developing literature. In 2012, a few group of people had formed the Lairam Media Group, LMG, to promote exclusively, and should I say more inclusively, of the Lai literature, excluding other literatures, through media, through visual and audio media. They had done great jobs. PKR Chingpui headed this group. They had done great jobs. Due to their engagement and due to, it is because of these people that the Lai songs and the Lai dances became more popular among the Lawngtlai residents and the Lawngtlai district people as a whole. And the social media is being used most by the people today. And we have to safeguard our language through this. We have to give more importance to the form of writing, and we have to give more importance to the styles, the language used. And we have to turn it more than we did before in order to safeguard our language. And everybody is responsible for that, the government or the council. This always had hindered the development and growth of the language. We have to check this. Our politicians, the staffs, and the officers as well, and from the analysis of the paper, I am on a conclusion I was, or should I say I am today, on the conclusion that Lai language needs more care today. For the rapid development of this, I had cited the importance of learning grammar as written materials of Lai literature is too less to be seen in India today. The lack of grammar learning and unavailability of grammar books among the school children and among the common people is still hindering us. So, let us call ourselves together, let us unite, and let us strive towards for the more development and growth of the Lai language without provoking others in order to grow socially, economically, and politically in India. And as said before by my friend, let us change our attitudes towards our language. And let us make Lai language better, and let us try to promote it much better than before. Thank you very much.
paper present kan ti le trying fix asika kan di lakin thayu sila chule nga chun okay thank you chule nga chun discussion kan nei di la le kha hinui paper presenting ni kanที่ขันลุงทินในอยู่ละอัฐาไลที่ข้า advice ก็บนินเปกดูน้ามีสีข้าอาเฮดตุกนิ่งอาชิมมีจู grammar อาชินาอิน every language is having its own construction Zai hol si zonga construction kan ngai di le kha hol ki chon na ka si ti kha ka bon chat du Kani Lawngtlai te tampi thei mi kani Lawngtlai. And may I acknowledge that the time for discussion and comment will be open after reading 3 papers. And the third person will present his paper. So may I request Reverend Lawngtlai to present your paper. Hika harot kang tu le tolel tu upana nan chunga lom nak bia kachim kai kamin chu son thuang lon cheu kusile kan pulal van ting hi arat kholo cha ama io in paper hi dak present piak lo ti kha ka cha ama ruang rula hi paper hi ka presenting in karak dir mi se So the paper, I think you have already received the papers. This paper is written by Reverend Lawngtlai according to his knowledge and experience. So I want to delight a little bit and so that you can understand the paper, what is written in the paper. So, lai holin kachim lai kati, kan thai ko nak ngale, kay ma lung diriam nak, mirang holin ka van chim siya chun kalung diriam lai lau, karuang kan, kay mazong hi, at sabu chun kachua lau nan, hilayin kan mi pun le, kanum tuning kan lai mi pun hi, kaboy pi ngay ve mi kasi cha kan, katar chang hi, atu hi chan tra kapu cha, kadu ning su kachim ve lai, siman slo time su kakat lai lau, ta ka ngai thiam mo. Amasai kachim ding mi chu, bom Bangladesh bom tin, an kan thai, Bangladesh bom ti kan thai mi hi, how da kan si ti kha, amai sebi ka nan thai how tin, kay mani ruanak ka ngay. Atu tiang hi, bom pol, bom na tin, mundanga le, ramdanga an kan thai. Churwa nga, zang fa nakin, kan bom mi pun hi ka, nan trial mi hi, afiang lau zonga, nan mani hi ka, nan trial mi tina hi, van relu lo, tam pi chu experience nan nai kong ha. So, I want to highlight about the bomb. Who is the bomb? Who are the bomb? Where are from? Kami ka at lom palin sim kudu. Kan origin dik tak so Chin state ki kan ni chun kan Lairam kan Chin state kan ti Chin hill ki kan pil kan pu ni an chan mi an sim leng mang mi le kan tuan bia an kan sim mi lak zonga kan thai mi sile kangak sia ti liu zong hin upatina an pum liu le an thut na ka hin ka wataw leng mang le kai chu an tuan bia chim zong hi ka thai ngai chu ronga ka du pa tena la ka hin
a thei pol chu ka skomen tin kan upatana kan bom upatana nen an kro ve siman su cha katial mi chu tu chun ka si fak tuk le ka prin kholau mi tampi ni chun bom history an trial mi kha an prin mi zong an chang siman selo aman nak tak le adik nak tak kha azai point da asi ti kha trace out kadu cha khan kan lairam kin ka vakal lengmang le kan nak amun an chimmi kan pile kan buna ni chumi zong chu ka wazau last time I had been in Lailun that's I know the name in my childhood that's our origin Churanga Lailun ka vakal le akua khan ka ulut lai kati akur lakhan kalut khauti lau Churanga kan ni hi kan thei ning le historian tenani an kan sim ning cho an tial mi tam pi kau kan rel mi tana zong chumi an tial mi khan an kan sim mi chu kan ni min tak ki chu anang ti lau tial tu midang dang an van tial mi chu kan min hi bon zui an kan ti kung ki an kan ti bon zau an kan ti bon an kan ti bom an kan ti BOM hi an tial siman sel kan mani kan tial mi chu bom tin kan tial mi tam pinin bom zau an ti khami zong kha kavan kal le lai tang khin kavan kal le kavan mu ning chu bom zau an ti mi hi dong khat talen mo family pakhat talen mo katin kavan hal na le pakhat man lo an ti chun bom an ti mi na ti hi te anu mo katile bom ti mi na hi pakhat man lo an kati chutin si chun kan ni hi bom hi khozai inda kan chua katile atira kan chua ki nak an van chim mi la ka chun kan pi le kan pu min tana kha tam pien van tial Dr. Vumson ni avan tial mi la ka kan min kha chu kan phun min family name kha chu kau sun than an van chuak mi pol tana kha an van tial le kala ka kan mu mi kha chu lon cheun ti lon ching chin za hau kaban tukan an tam ngai kau an pil an pu min an van tial chiamam ti ka khan an pil an pu min le kan ni Bangladesh kan ummi kan pil kan pu min kan van ton ti kan pakhat man ai ton khau lau kan ni hi atlaw mi an ti mi kan sirwa kati history of light in LADC ni an van tial mi kha ka van zau le khan ka pu min sun thang ti mi kha ka van mu ka pu min sun thang ka van mu ti ka sun atlaw mi sirwa asul lam kan thei ti lau ane nang ti lau afale atun tana zong chu atha tana zong lau tin an van tial kalung thin te kai long mai mitlaw kan silau hi kati churonga kan ni bom hi kan choke nak nan thai masa hau tin krua hi ka non tial mi hi bom lai fa bat of bom lai fa atimia zong khan tampi erin ka atial kau siman slo kan tesa mi practically kan mu bi chu zaida kan ti sun bom tena hi kan kalnak le kan sul kan lam hi kan van sim chun aswan khan hi munni mun thumin kan tlami kan se thanglaya munni mun thup kan vatlak ti ka khan arwalin kan tlati lau ram kan zuan le khalia wa kan no government khalia wa kan ramuk tu zong ti lau ram laka ram longa kan vakal le ram tanga kan khat mi pau ni kan khua kan ne mi pau kha kan uk boy kan ne tua tlang kan ne mi ka tlang kan uk kai ma tlang kan ti chuban tu kan ram kan kol le thang le kan vakla sumi nuwa chun alai fanga an ran tla mi pol kha an van kal mi pol kha thong khat te zruk khrong hi sirwa tin ro na kan ngai mi chu slut vanai an rak ta le tua palewa chakin an van kal le thang le an van liam chunwa chun anit adong bi ka
adong nak bi ka an rakkal mi chu lei tak khuain lei tak khu boi kha van noi tlet kan ti mi kha amin nan thai laiจะมีผู้วันหน่วยเกลือในจนอขวมีธนาเลขักกวมกำไม่มีโพลธนากับอวันรวยนาเลอวันรวยนาเมียขันหลอนสิงอันจินจะอันบ่อยลุงอันเข่งรถไอเตลเราขลักะเข่งรถไอเตลเราเวเละขันขันหลอนเซลอามาขันหลอนเซลเสเลยหลอนเซลอูนาวธนาบ่อยแล้วมีโพลธนาสงฆ์อวันรวยอันวันกันเลยสง่าวันรุดสง่าวินอันราเลยลงกลายลงกลายินบุงกลางอันวันกันเลยสมังอันสมังอินอันวันกันทานเลยแรงกลางที่มีกันบอร์ดาริกินอันควรซาจนวันหน่วยคลิปสุดที่อูนาวเล็กนาทางโน้นเลยเอาหนาวแต่นาเวียลแต่นาค่ะฟ้าเล็ดนาค่ะอันกีริเซมันสโลเลียนกุ้งอันตมีเขาจะอนาวบิ๊กอันยังบิ๊กบีสิเลยอันยังบิ๊กมีป่าจูผู้เล็กกันาวนะนุ่มโมกันมีพุนธนาตินรำก็ส่วนไหลแต่ละวันก่อนเลยช่างละมาอาทิอันรัตนาค่ะอสุลัมกันไทยเราจ้าอาจารย์บิ๊กค่ะตอนนี้นี่กันเทสเขาแล้ว still we cannot trace out the time when they descended to the west ข้ามีข้าตูเตียงเฮกันคอลปะเล้งมังสิเทียลตูเทนานี่ขันอันมะไงดิ่งอินอันรัวดิ่งอันวันเทียลมีข้าตั้มปีองเขาซูมีกุมะสลายทีซูมีกุมะสรวนทีสรวงดาคายูนิเวอร์ซิตี้อันวันเทียลมีขันบอมฮีตัวกลางระบันนุมมีบอมตนาฮีฮิลเทคกันเลยบังลาเทศอันที่มีเห็นอลูดมาสบิกมีอันสกาวเวติกันอันมูจุดอันนี้อันมูหนึ่งโซท้องขัดเดซิสรีเลยท้องขัดเรียดท้องเห็นอันรามีสรวาติกันอันวันเซมขบันตุกันฮิกาเห็นอันเทียลมีหลักกันอันมุกโกไลจรวงอ่ะบอมกันที่มีฮิข้าเลียวจนลายกันสิฮิอาซาปีนกสิมดูมีสุดสิลายกันสนักข้าจิตินดากันเทสเอากันทีส่วนกันนูเตนาดิหินปวนอันวันตะเลยลายปวนอันที่กอร์ดอันวันตะข้าเลียวจนละวะลาอันจริงลาข้าอันลากเลยอันเครอันมันอันเซลเทียมอันบางเลยอันวันตะขมีค่ะลายตะกอร์ลายกอร์อันที่อุปองอันตะตรบันค่ะลุสิตนั่นจะมีค่ะลายอุปองกันทีลายนี้กันทีนูนี่อันเฟนมีนี่ค่ะ sorry ชั่วเสียจนลายมีโจมีกันสิเลยข้าเรียกว่ากันปีแล้วกันปูนาค่ะทั้งอันวันกลามีข้ากุดลองเห็นปลาแล้วเรียมน้ำอันไหนเรียมน้ำพุตินกัลมีสิอันมานี่ไม่เท่าจงอันตัวอันเซอร์ไฟจงอันเซอร์น้ำจงอันเซอร์อันมานี่ราลตุกนักจ่าราลดาวนักจ่าคันสุบันตุกจนเซอร์จนกะเล้งมังเลยอันเนนามีขั้วจนสัลจงอันไลสัลข้าอันวันลูนาติกจนใจดะอันมังกันตีจนthe custom strong customs อันไหนจ๊อันมานี่คันอัน customary law รีดอันเราส่งอ่ะ อัน custom มันบางมีจ๊พูดนะวันลูดิ่งอันส่วนที่เซนินคุณลูดิ่งสิคนลูนักจ๊ใจดะอาร์ที่เซนอาร์น่ะตาเลขัติกะกุลาปะอันไลมีส่งค่ะสละอันลูดิ่งส่วน family อันลูจ๊อันบอยค่ะลอนเจวสิสันลอนเจวแฟมิเลียลูดิ่งสันอาร์ติสันบอยตาเลลอนเจวนี่สิจังอตุฮีนพุนจุกลานี่สิจังกลานี่สิตีเล่านังจะพุนนังนี่สิอันติตูขจุอจุงะลายกันเรลายตินอาร์น่าเลพุนนันลูสุบันตุกสิพุนตั้มปีฮีลายมีพุนเห็นอันลูน่าจุรังะ
ทั้งเล็กกันกลางนัวคันพุ่นกันปีฮิปนิกันกันนี่จูกันเทนมีพุ่นปนิกันเลยปางห้อยและสุนขากันตีปางห้อยนี่จน เข้าทบานอันไหนบอลนักอันเสียนักเข้าทบานอันไหนจน อันนั้นบอลติกขันเขามีเข้าทบานนะคันใจทรงเวียลเตะขาอันเสียจนบอลนักอันไหนมีละก็เห็นบอลตู้บอลฮีมนุ่งบอลนี่กันนุ่งติกาส่วนข้าบอลนี่ส่วนข้ากรุ๊ปนี่อันนั้นบอลติกาจนอาร์คงเซนเสียมีอันมังจนบางห้อยนี่อันนั้นบอลติกาจน sacrifice นักอันไหนติกาจนอาร์ดุมและอาร์รางนี่อันมังข้ากันคัสตอมสิตัวเลี้ยวกันคัสตอม traditional custom สิฉะนั้นอาจารย์ขมีข้าอันนั้นบอลเขาตีแล้วข้าเลี้ยวกันอันด้าน effect ตุกจากันบางห้อยนูแลสุนทรป่าสุนทนูแลปางห้อยป่าหนักจงฮีอันพัลเปียกนาลูจาขันหานักตั้มเปลี่ยนในอปนีนักะเฟสติวัลกันในตอนฟีสต์กันในตอนจะมีแล้วก็จนปางห้อยนี่ฟีสต์เลี้ยงบิ๊กจูอังันบิ๊กมีจูแรงปีแรงตั้งท่าฮีสิจนสุนคานี่ฟีสต์กันในอังันบิ๊กมีจูควงจอยฮีสิจะมีควงจอยนักะจนอันมาค่ะอันซ้อมตนเลยนุ่งอักตั้งวัลตนาค่ะอันลามเลยจุติกาประคัดดูโดดนักอันในติกาจนอันมานูเลป่าเบียเซลวินอันมาดูโดดนักินอันต้นจุติกาอารันอาเลนูเลป่าเริ่มที่เราจงอันติกาจนพุนลุจังปังห้อยนูจงจูสุนขปานิอาทิตย์เสียจนสุนทนูสิจังสุนทนูจงจูปังห้อยป่านี่อาทิตย์จนปังห้อยนูสิจังสุบันตุกจนกันพุนหิกันฝนจังจ๋าประคัดและประคัดคาไทยดันนักลวินเขาขัดกันเขาจังกันสังคมกันฝนเขาจังอันที่จ้ากันยูเนียนกันสิที่สาเป็นยูเนียนที่มีเลยยูเนียนที่มีค่ะอาศัยกันที่จอยน์สิจงกันปูเขาไล่จุดที่กอันบอยนี่ขันอตัวฉันกันดังนักตีแล้วกันบอมดิสังฮีอติรวงะบอมกันสิตินอันผู้สิรวกันตีสิรวงะบอมสิก็ใช่กันตีเลยกับวันฮอลเลยตีแล้วบังกลาเทศบอมลองฮีมิโซรัมอันระลายทางอ่ะบอมันต้องมีจงฮีบังกลาเทศอักลมีลองเต็นสิอุ้ยพุ่มกลางตรงนั้นมีฮีวันเลียนกุ้งบอยอธินูเตียกันอัฟนูลอนฟอมค่ะอาจารย์สินะสังาวาถาดิ่งเองดูทัดลอนสิงโปลนี่กันถาไล่แต่เลยอัฟซ้อมนาเลยอันวันค่ะอันนี้ค่ะกีทรานละวินขังเลยอ่ะอันจามบางมีสุอุ้ยพุ่มกลางตรงนั้นอันจามบางสิข้ามีนาค่ะตัวไซโซและจงเตะกลมขึ้นนุ่มไล่ข้านาค่ะกันมารามินอันสวกมีร้องเต็นสิอันอูนาวเตนาอตุเตียงดูทัดลอนสิงอูนาวเตนาฮีกันรามาอันริเขารังมาที่ดิสติกะมาลุมีอันที่มีนาเข็นอันเขาสุรวงอตุเตียงฮีขันอันมีป่านี่ขันอักชิบดูมีโจอูนาวกันนี้ลอนสิงโปลีดูทัดลอนสิงขักกันสิเลยกันอูนาวเตนาจุกขี้การกันเลยอันจำบางอันต่างเขามีสารมัดนมรำเช่นนักนี้อาการคุยที่กันจะรักคิดเขาตีเราอันเขากันนี้จุหิการกันนี้อากติจู่ๆ evidence กันในมีจู่สิกันมา migration จุกสิมบรรทุกจน
การนี้การทุมินกันไมเกรชันคากันกงเล่ฮินะกันนี้ในกันเทสมีสูเดียนกุงบอยเล่วันนวยคลิปนี่อารักปีนามีคาเรียนกุงบอยนาคาท้องคัดเดซเรียตได้สมทุมเล่ท้องคัดเดซเรียตท้องคัดเดซเรียตและท้องคัดเดซเรียตสมทุมฟรองฮีอาศัยว่าตีนกันนี้นี่กันรัวหนึ่งสูสิจนลายต่างอินกอกสบซาร์เลยอันพันมีขจูเทียลทุกขัดนี้วันเทียลมีข้าอามินกับพิลสัวเลยอินเซียนไบเบิลเทสิคอลคอลเลสเทสิสวันเทียลเลยอามาขจูติดิมปาสิขันเนี่ยวันเทียลมีละกันตัวเลี้ยวลายต่างอันอมมีเตนาฮิจูสินเตนาฮิท้องขัดจลีเลยสมงาอันรักกายมีอันสิว่าอะไรนั้นอันกายมีโพตนาจูทั้งเลยเห็นอันวัตริลอธิสบันตุกเทียลมีอาคันกับวันต้นเลยอสิวะตินาคากันไงจนขมีโพลนาคาท่านรอนขวอินอันกัลมีติคากันไทยอันกัลมีทรงจูท่านรอนินกัลมีลิอันกัลเลียวกันมตูเลยมคุมีกันตินามีเลยปะเลวะคุมีโพลเลยมรู้กันตินามีคีอันโพลเลยขมีรัวขัดินอันกัลเวมีสิติคากระชิมดูลายฮอลเฮกันนี้จูกันจริงกันเป็นเก่ากันปีและกันปูนานี่ข้าเรียกว่ากันฮอลปีมีใช้หน้ากันเลียวสองอันฮอลมีข้ามีข้าอาศัยว่าที่นักกันในฮอลดังเสือจนเปียกตุกันในแล้วจุดว่างตัวบอมฮอลกันฮอลมีลายฮอลดิกบักอาศัยเก่าลายกันตีกันมากันเทสติ้งกันจนกุมสงาจุรุครองให้กันจังตู้เตียงกันพิลเรากันตูนิงเล่กันคัลเจอร์ตนาส่งกันพิลเราจุกันคัลเจอร์ละกันบังโมกันบังเราจนหาจูใจด่าซีกันตีจนควงจอยนันในเวมกันไทยเราแรงปีเรต่างท่านันในเวมกันไทยเราจนว่ากันลาและกันใจตนาละกันเห็นกันนี้นี่เขาเวลากันตีไกเล็กลากันตีจนว่าจนวันดลากันตีและวอร์ลากันตีและดาวกันตีมิทัดกาบเตนาจนและดาวเตนาให้อันคลิรเววอร์ลาให้อันวันคลิรเวจะบรรทุกส่วนนี้ส่งให้นันในเวลาที่กรวดหลายลุงรอนแกเสร็จกับวันเจ้าแลขลักกันวอร์ลาอันคลิรมีกับขโมจะรองวอร์ลาส่วนในเวเทียมหลายที่กรวดเก้าจู่กันลายพุงเล่ลายมีกันสนัก identity กับวันชิมดูมีสิกันฮอลเลยเห็นกันฮอลละกะอภิปีง่ายมีสกันพิลเข้าเรามีมินุงนี้กันพิลเข้าเรามีพุ่นดังสองนี้อันไหนมีค่ะรอกันไอจ่าขันไทยโทอันติมีฮีไทยโทอิสุจิงกันไอมีจิงบุกันติมีค่ะสิและซุนโจกันตีกันนี้นี่เอสกันมังเล่าจะรู้ว่ากันนี้จะเอสกันมังจะซุนโจกันตีซุนโจกันที่มีซุนบุกันที่มีค่ะสิลันส์กันมังมีค่ะสิเลยจานเรียกันที่มีจะทราบนี่ส่วนเมรังนี่ส่วนดีนอะไรที่มีค่ะจานบุจานอะไรกันไอมีค่ะก็จานเรียกันตีกันในบางเล่าคือส่วนนั้นมานี่วันตัวเวกเอากันทิลรีกันในมีละกะจนน้ำกันตีน้ำตรงนี้ไฟกันตีไฟละกะคันไฟลุงอาร์ไฟลุงอาร์ปุ่มกันตีเลยกันปีละกันปูกันเวลงติกะจนไฟลุงอาร์ปุ่มรวงรู้ละอาร์ปุ่มกันเปกนาติกะคันกันนี้จนไฟค่ะอันเกะเลฟอดกันเปกตนนาอันตีตุลานะกันปีละกันปูนานี้กระเม็ดเลี้ยวสุกกระมุกสิมันสโลกับวันทั้งเรียนเลยกระไตโรเลียวกันจนไฟสาขาอันเปกนาอันปีอันปูจะนักอันตีอุปัตนักจาคันอันเกะเลฟอดฝั่งนี้อันเปกนาโจขบันตุขาอุปัตนักอันเปกนาต้นลายอุปงกันจะมีฮีลายอุปงฮีกันไงมีฮีโจกันมาลายไอเดนติตี้ตักสิกันอะไรอะassembly ฮอลคันลายอุปงการปนเลย
เบียกสิมีนันกมุตูตัมปีนันไลกายเดนติตี้กำลังนักสิลายมีกสิติค่ะไอเดนติตี้ลังนักกำลังเล่งมังมีสิเรียงกุนจงจนเซมินาร์กันในเดียวมีส่วนเซมินาร์กันในเดียวลายอุปงค่ะจุนปีใหม่ค่ะกายต้นคติกจนอันกระเจ้าเจียมมังขมีค่ะไอเดนติตี้กำลังนักสิจรวงอาจนกันไอเดนติตี้ฮีกันจะปีเราอัฐากติเลมีตั้มปีนี้เห็นลายอุปงปดจงฮีอันจะปีจนเฮลักเห็น decline กันในจนกันมังมีฮีกัน decline เล้งมังกันตอดเล้งมังเล instinct นักฮีอัตลาวนักฮีอวัยนักฮีอารักชวกเล้งมังจูรวงอาชวกติลวินอมหาเลฮีกัลเขาสิโลวันกายเล้งมังเขาสิโลลายปงกันในโลจงอาวันตาอินวันมังเขาสิโลนูเลนาอันหินอันวันตาเลอันนี้จูอันนี้ท่าตีนันตาเขาอันนี้เฟนดิ้งสองอันตาเขากอร์ตนาสองจูอันมานี้อันกันตาเปียกเลยกันวันทิพย์เลยกันรุกเขาลายปองสองกันตาเปียกเขาลายปาเลนานี่เห็นพุ่นที่กันปุดเล่าโมกตีกันกัลนักเพราะว่านูเลนานี่เห็นพุ่นสนักที่อันปุดกับหูIndigenous Conference อันกัลมีโพลต์นะฮีอันข้าอันวันกันมูเลยอันวันกันเจ้าเตอร์เลยนูโพลเฟลต์นะจนอันเดรสิอันรุกเวียร์เขาปาเตนานี่เห็นลามนักลองอ่ะอันเดรสิอันมังจะบรรทุกกันต้นลายมีเลยใจมันน่าจงนี่เห็นกันเดรสิกันจะปีโมสิโอ้กติจะร้องอาจารย์จะปีเราค่ะอัตราติงกันสมปะนะกันลิเทเรเจอร์ฮีกันนี่จูประเทศทองอินท้องกันจุกว่าสมงาปนียบอมไพรเมอร์บุกกันสวจังบอมไพรเมอร์บุกกันสวเลยจะมีบอมไพรเมอร์บุกจุอาจอมตุกสกายกสิจุดทองอินกับวันจองเลยตูเตียงฮีไล่จากเรียลเขาหนักเลยไบเบิลเรียลเขาหนักสุดสิจะมีนัวจนบอมไพรเมอร์บุกกันสวนัวจนอดปะขัดจนระบุหิสมงาปุกกันสวจังกันมาฮุลตีนกันเน็ตเวลจะมีนัวจนทุงทาร์กันตีนิวเทสเตเมนต์ค่ะกันมาฮุลินกันเละสมศรีเละปังหากันเล็ดเละสมศรีปลุกเวลจนกันสวจนว่าสมเด็จปลุกกันมาฮอลลีไบเบิลกันสวท่านตูเตียงเฮฮอลลีไบเบิลจุกันมังชั่วมาเขาจนตูเลี้ยวตักเห็นกันฮอลลีไบเบิลค่ะทีวีสตาร์ขันตัวกันมาฮอลปักกิน NIV ECC คริฟาบุอินอันเล็ดกันนี้ HTCF อินNKJV กันเด็ดลายกันทีเลย NKJV ตักคาสิลวินมิเจ้านี่อันเด็ดมีค่ะ all version อันทีเลยlatest version ค่ะกันหลักเลยขมีแอปตัวนี้ NKJV ค่ะกันเล็ดจะบรรทุกซึ่งกันฮอลที่เราเขาเราหนักดิ่งกันทีเลยกันช่วงมาเลี้ยวสิกันวันในนักประคัตสู่ District Council กันในเลยจะมี District Council นี่เห็นอากันรวบเปียกมีสู่พุ่นตีนาวกันมีตนาบันดาบานเห็นพุ่นเลยคัดที่เราจะกันมีกันซาปีกันดีจุลกะกันซาปีนี่เห็นลิเทเรเจอร์ที่กันไงเจียวโมตินอันกันหันเลยกันไงกันตีสิมันสลับพินจัดลิเทเรเจอร์ในตัวจูกันมาหลายมีลองเตะบอมชินลองเตะกันสิจะใครตรงนี้อันเมียมาฮอลค่ะกันไงเวอันตีจากมาตรงนี้อตูลานะอันบอลปูเตนานี้อันวันเทียลมีตนาค่ะกันไงเวอันตีจะมีอัธรลักินอันวันที่เวเลยอันบนโมเดิร์นไนซ์เวเลยอันวันชั่วเวกันนี้จะอลีอรุณมีกับกันในเกาจากันวันเป็กนาเลยนั่นนี่จะนั่นตามติงไงเกาเตอันที่เสมันเสลอ minority ทีนี่ minority อันรักกันเสียมกันตัว minority กันสินัวนะเห็น ethnic minority กันสินัว ethnic ทีใน minority นั่นกันตัวกันซาปีนฮิร์ตกันมีเวลต์นาฮีอตูระนั่นจน tribal กันสิtribal สินัวกันมานี่จน minority กันสิจงฮะ tribal กันสิจงฮะ
indigenous kan ativelai tin indigenous tin kan au vulai chunga even ne zong even wa zong sun kan va au siman slot chumi chu an van thai tika a chau za kha an feeling ka chu a that lo ning chu nri khudro nri gusti an kan ti khudro ti chu me te mi farkhat man ting lo mi khaban chu ame mi chu tini ti mi kha sa mirang ni nri ti mi kha chu minung tenak sele gusti pol tenak se chuban tokin an kan tua churuanga an ni an lung deriam nak cha khan chuban tuk minority an kan tua nguna tini an kan tua le kan lung lam nak cha khan nan ma cha chiau kha nan chon khau nak nga nan cha ra kan pe ku an tele kan pek na nu na an rak chua mi chu population na tam deu mi an tele chak ma le mar ma kan ti zakai pol hi atu hin primary section da chon kho ding in nol an pek na achun chunwa chun kan ni hi a second a chun nol pek ding kan sinan atu tiang hi kan pek ri lo nol an kan pek asia kan ni kan nei chia ko sa kan chong ko lai kan ti primary government approved primary kan teacher zong chu kan ma bom hol a chon pek tu teacher zong chu an ma ni an kan chom pek lai ti kha an kan sim atu teacher an lak na mi hi marmare chakma teacher te na zong hi sarkar ni apek na min si sarkar ro nei min si ti kha sim do hin atrial tu pani achim mi hi atopal ka vandrel lai le nan thai kho nak nga language preservation and influence of other languages. Christianity has brought benefit to our all generations in regards to awareness on various aspects in Bom society. They began to receive education and began to record documents with written language during the year 1929 to 30. In between 1952 to 53, the Bom primer book, Bom Bubulbu, was published and we were able to start teaching it at the schools and Sunday schools. And the Bom Christian hymnal was published and were able to use it since 1956. Afterward, Bible translation into Bom language was also began, and we were able to read the Bible in Bom language and preach it. At present, we have the whole Holy Bible in our Bom language, and almost all Boms can read it and preach it. Besides, we also have a Bom dictionary published in 2017, which provides our community with a comprehensive and lucid guide to the preservation of Bom language. He atial tu tua hin, he mi tial tu pa hi kan mai kau kerema, Reverend kerema si. Without using Bangla and English, we know have already obtained the competency to live out our daily lives, expressing thoughts, keeping official and personal documents, correspondent with each other in our own vernacular. Nonetheless, Bom language and its literature are used by a microscopic minority group of the country. Thus, it is vulnerable to assimilation due to the constant pressure of the majority language of the country. Therefore, we need to make awareness and take initiative to safeguard and preserve our
valuable mother tongue in order to enrich it for our young generations in the days to come. The population of the bomb 15,000 lives almost altogether in the same location and territory, not born with different ethnic groups with different religious backgrounds. Outside our homes, we need to be always in contact with other languages. Our closest neighbors are Murmas, Tripura, and Bengali, etc. Among us, our lingua franca is Murma and Bangla. We often need to speak in Murma and Bangla, despite our deficiency in this language. Those who do not know how to speak Murma speak in Bangla. There are locally used Bangla vernacular, which are different from the standard Bangla language recognized as official language of the country. Not all are efficient in either in local vernacular or standard Bangla as well. Being in dilemma, we already have borrowed many Murma and Bangla words. For instance, Laguri, firewood, Chakuri, Zop, Gamari, Chandaharti, Koroi, Albiziati, Segun, Tikti. In this way, we are confronting the influence of other languages every day. Hirwangahin kan ni zong ni kan timi chu kan phun hol hi akan kiangan ummi pol tna kan pol tuk te kahin kan na ole pol tna ni hol hi tampi an chong mi special in kachim du university le mundang danga hol dang chong tu pol tna hi kan fale kan tule pol tna ni hin kan hol hi an thau kau ti hi kachim du zai chada kan ti san an nulan pa na ni abul aram thokna ka in sungkhuran liao hin na hol hi na lai hol na philai lau ti kha kan mang pi na lau cha mi tam pi ni hin an fale me te te kum khat kum ni fa te na kha khopi an van sia na ti ka chen an van tung ti ka bangla na hol kau kan rama zong nan ni zong chuban tu kan hol mi tam pi ko lai kami khanu le pa ni athiam nak asin ti mi tam pi chu dhaka khopi nom chitigom khopi nom an nak khopi kan an hol mangkha bangla se te ka bangla hol kan mang pi na chu chuban tuk chun kan society kan hol hi kan thau mi si kan culture zong kan thau mi si kan phun zong hi kan thau pa changlai ti hi ati nung tok chunwa kan society le kan culture laka ati nung ngai mi thil pakhat au mi chu nan ma lak zong mo kan thai ti lo kan ni chu tampi confess sang chu intermarriage si ati nung tuk mi si intermarriage si kan ma lakain atam tuk Banglaram kan cha kan Bangla minin an kan influence sa kan inle kan lawa anra kan kualak anra business kan tu ading sa an ma Bangali kha an silaw chun minai mi hausa mi rum manum tung law chutika chun kan cha kan har nak tampi cha kan contract mi su khabang na an si chutika kan nu na pol thana kha atam pi su mi zuan zangan vetika kan control khau na ti lo kha nul pa zong ni an for fiel na mi su tung law chuban tuk chun tam pi hi kan thau hi bang zong hi kan ma zong nin bom social council in tha tin kan control lai tin ma kan lak liu chirisi churanga hi ban tuk kan ummi tana hi bom tu kan hau thei tu kan hau tipi tu kan hau kan ti churanga hi ka lai mi ummi tana le kan sak le kan chuak ke nak ram kan ti chin state lai mi ummi tana hi kan du tuk na le kan vokal leng mang kan votrong leng mang na ani na kan vulut leng mang an kan du zonga du lo zonga kan lut leng mang kau mai le zong kan lut leng mang lai an kan nar zong kan lut lai zai sa da kan ti chun kan u le kan nau na
กันมูนาจากันนี้จุกันสนักกันข่าวรีเล่าตั้มปีนันข่าวจงกันสนักเตหีวันเจ้าอุลอกันสีฝากนิ่งเหตุกันเจ้าอุลอเจตินดะกันทั้งของหาติค่ะกันสาดูนะฮิกาตุตนาฮีนั่นนี่จูอินดิเพนเดนต์บันทุกินจะลงตีนฟรีดอมนั่นไหนเลยนั่นมาฮอลตินานั่นมังเขาใจทรงเวียลเตนันมานินที่เขากันนี่จะกันมาฮอลเรากันนินกันสวกบักจนฮอลดังกันฮอลเขาจะมีละกันฮอลกันเขาเรามีจูใจด่ากันตีสันกันมาค่ะประเทศนี้ฟิล์มนักกันเป็กคริสเตียนิตี้อินที่จานกันอันซิมบันทุกันกันคริสเตียนิตี้อินกันฮอลเล็กกันพุนฮีกันพรีซาฟอสิติค่ะกันซิมดูนะคริสเตียนิตี้อัตรูนักเลยเฮร์นักอังันตุกสุค่ะสิประเทศนี้อาการที่มีตักกันสิจ้ากันกล่าวแล้วเขาเรานักดิ่งที่มีอาการที่เปียกมีสิสุดท้ายกันพุนกันนายมีพุนกันกล่าวเขาเรานักดิ่งกันเจเลยท้องกันสกัวสมเรียดปังอากันไกลมาเลยกันอุปะกันที่ตักสังมีปูวันเดลงักBA pas masabik Bandarban Hill District supahan chun bom social council ti mi kan tu lai kan tel kan tu atu tiang hi kai kadam piang na kau khaliawa atu secretary ka si ka upa chu ati chang kan pu pa chu tu tiang kan zu leng mang le chumi kan bom social council chumi tam pin kan thai piak lau aso in an kan ruat piak siman sura aso asilau kan lungthin kan ruwa mi chu kan bom phun hiกันโกรมทุกจะกันกล่าวรัวไล่จู้รัวฮะกันฮอลกันคัลเจอร์เละใจจงเวียลเตหีอัตลาวเขาโลนักดิ่งะเละกันมีพุ่นดังะกันกัลเขาโลนักดิ่งพุ่นดังนี้อันกันปีตุกลาเละอันกันหลักตุกลาเละกันไฟไลตีกันรัวจ่ากันไฟเขาโลนักดิ่งะที่มีบอมซิเซลคันซิลกันดิรมีสิจูรัวฮะatu tiang hi bom social council tha ten kan khal ri kau central kan nei area kan ngai chonua chon unit kan nei unit jonga committee tha ten kan tua chumi committee tana ni unit mi kan khua chunga mi chu an control di nunga khetlang wal he ri khau mi thil zai jong vial te jong chu an control di churonga hi ban tukin kan control na hi kan ma long te kan ti khau lau Suranga nula pa nan lai tlang ni Lawngtlai Vietnam ni zang fa nakin nan kan zau kanin nan kan ve leng mang hi kan du na si kan naw le pol tna hi cha chon na kan ti cha kan chon tir na nin university kan chia na chubang zong chu a chia na kan nei lo chon tir na ding zong kan nei lo ramdan pal tir kho nak ding zong kan si fak cha economics kan niam cha zai ban kan nei ti lo cha nan ma ni kan thai pen ka u ti kha kan cha du na adong big na ka chon kan mi phun kan tlau lo kan tlau kho lo nak dinga tha ra kan cham pek o lai mi phun kan tlau lai lo lai mi phun kan adung lai kan kir lai lo mai kan ton lai ti kha kan som nain kai lom ti kha kan sim du na kai lomกันนี่ลองไงตัวบอมเฮอาเป็ดละอินknowledge ตั้มปีอากันเป็ดตัวอันป่าจากขันตั้มปีอามาสงะลงหลบนากันเน่ and now is the floor is open and it is the time for discussion comment and please feel free to ask your question and but for the first paper, the Pu Poi Tong papers will be discussed first, and the second author, and the third, the next author. So we have one paper. We have only 10 minutes, and not so much question. We have no time. So please ask shortly and please comment shortly. Okay. Thank you, Madam. Mr. Boitong's paper, we appreciate it. The only thing is there is no mention of Falam.
Now, we know we are there in Chin Hills, you must be more aware than we do, but we know there are differences between the people, the language, etc., historically. But still, it's a challenge for us. How do we accommodate? If somehow we forget to mention bomb, it's all right, they would admit, they would not mind much. But the Falam people, so it's a huge challenge for us. It is also a mistake that we have not invited them. I don't know how should we go about it. It's going to be a huge challenge for us. Such a huge population, historically we are one people, as we have been listening to that. The Falam people, the Lawngtlai have come and established their rule here. So, personally, I don't know how it should be done, but in future it has to be addressed. Thank you. Thank you. This is just for small clarification of the first presentation. That he said that the government has taken up the mother tongue-based education system in Lai language. But I wanted to know about the teaching system. I mean, from the KG level up to how many grade, and how the teaching materials and reading materials are being developed and all. Just I wanted to have a clarification on that. Thank you. Dr. Chuano mi halmi kha van chap deu gadu mi Falam ni lai mi kan sikawan ti le matu le zong nan ti le zai ruang atha lai mi census population a hin tet an si tung lo chon lai mi kan sila lai tla khin Falama minung ze danum tidima ze danum halkha ze danum ti zong lang ter kho chi thalo mo ti ruana kanai le population mi hi ka trial mi a hin lai hol amhang mi hin nuai khat ting khat le a cheu rong tin trial se le ma he document se le kan in pi chin hil vial te lai mi ting khat le a cheu long kha hi ka le ul naw kan sirem lo tu kan u naw mi zo pol zong ni tam pilangan pilham na sian ti lewa akan ning cha ding zong ka du lo ngai le makaka kong kha hal nak ka tu du le chon tlom te mehi ka mi zo ram chung lai mi a hin minung ting khat reng lo ting khat le thong som sri kan le lai hol amhang mi kha khuriat long kan si khuriat ta chun minung thong tha long kan ki ka sangau vombu kar la khin adang vial te khalai hol hang lu kan sile ka lai hin kan chong liu cheu si Bangladesh asel chu chiam chu ka chon tu chuna paper kha chu detailing kan sim man lo le ka lung khat ngai mi chu lai mi pa ko ral ka pa tal ko lai chang lai mi pa India ral ka pa chang awachang le vai pa ai chen lo man an mar pa ai chu chu lai mi kan zia sile mahi kai fak pi ruat na sti kha tlom te komena ka ventel du kai lom Moderator kalom atui behal na an vantu mi te kha organizer le changkhan ke ma he mo purtu deu ka si cha khan van chan ta ka du falam kha zeronga dan som lo ti mi kha lukla kan tu leo jong kalung ngai Falam khan lung kha arak nuam zir lau ha kha capital city ka khan capital ka kan lung thina di la chu ronga chun CSCC ni khan uncover di ko nai INO di ko na tia kan ruanga khan Falam lekha kan velo tuklo nak setin ma chu pina atu international seminar zonga hin ma kha thiam kan lung thina hong lu thoile CSCC kha cover di tuan si ko cha kan ti CSCC lekha kan somna mai le chan tua khan dam te kan sia chun
ฮัลคาโมฟลามะโมกันตัวเตลายเตียกันรัวเลกันลุงทีนี้อานิงเลบังอาจูนอาชันป้าเต็นเฮเจ้าจานี่กัลนักอันกันตุมไล expenditure กันตุมไลมาให้เป็นตุก academic venture ที่ paper ปันนี้กัดลองลองเทียลินใจตินดับ building relationship ฮัลคาลฟลามกระกันตัวไลที่มีค่ากันกัลเตลาที่กันรัวนักมิเซจนโอกาสpaper present ตัวผู้บอยตรงpaper present มีค่าอาชัดมักขจู one aspect มีสัมพันธ์ลงสิและ alternative มีสัมพันธ์นักอาราดิงมีจูฟลามและฮัลคาการฟลามปาติกะฟลามฮอลติกะโอกาฮัลคาติกะฮัลคาฮอลติกะกันนี่ไทยเข้าดีละดีอันดีละกันไลฮอลเวเวนซีและอาเชียเราค่ะspeaker สักกันจนเชียริมดิ่งสิเตียกันวัดเวและเกมาจงคันนี่กันชิมนักเสมาจงนะคนชิมเขาข้าวิลกันสิไรสักกะลม moderator ไก่ล้อมจันขมุเวชะผู้บริตองpaper present มีค่า present เรียกว่าก็เราเลยสมัยสลายกับกระดนัวกับวันเรลเดี๋ยวส่วนเลยการมีเทียมโพลและการปาลโพลนี่ตุตานาเห็นpaper นั้น present มีท่าตุกกูน่าเองdiscussion สิจ้า suggestion มันตุกเดียวข้าการนี่ขัดกันชิมเวนหาสงข้าลายมินิผู้ประหลกันไหนเอารูดเนี่ยฟิล์มชิมตีเซกระรัวเวนิงขัดต้อยเตวันชิมกระดูมิดโซลายฮอลที่มีgeographical area of Lai speaker ให้ตีนะ population of Lai language speaker ให้ตีละโพลนับวันเดียวมีอาคารกันทิ้งลุงสลัดที่กระดูมิดโซกันอุณาวและที่อุศลมีเจ้ากันที่ไม่นานเห็นมีเจ้าชุงามีพุ่นส้มงาและปฐุมมีคุมริมกันติมมีเจ้ากันดีเทียมมังเล่ากันหอลมีจงให้อากันนี้เราเทียมตัดเดียกันติมจุบันตุกจนชีนกันที่มีนี่เห็นหอลส้มงาและปฐุมมีกันมีพุ่นนั้นสิดีที่ทิ้งลงกันปุดดิ่งเสจูชีนั่นเองตูจะลายกันเสียแทนขัดนี่ข้าจะหานะแทนขัดนี่กันอุปาแทนขัดนี่จนชินนั่นตีละชินฮอลมตรงเราชินลามตรงเราชินรำตรงเราลายล้างลายรำลายล้างตีไปสิเขาจูอันตีละกันเทเขาชินกันตีมีช่วงอาเห็นอาตุกันฮอลมีฮอลอาเทียมเรามีโปลเฮลากลูดีกันติบนาตีทิ้งลงเฮนี่ผู้ชานหาวสิที่กระดูเสงจูจ้าโจนกันมีเทียมโปลในจานั้นจิลที่กระทรวงอาเห็นลายฮอลมีนั่นวันที่มีอาคารลายฮอลมีเอเรียนั่นวันเจียลมีจงอาคารฮาคาทานลางดิสตริกลองนั่นเจียลยาลองใต้ดิสตริกนั่นเจียลเราอาจจะบอมรำนั่นเจียลเราอาจจะมาตุรำนั่นเจียลเราอาจจะฟลามดิสตริกนั่นเจียลเราเจียลปักดิ่งสิกติจานฮิกายเซมินาร์ก็หันอาคารกทิ้งลงอะไรตัวมิตรจานอะไรหินเราเฟซบุ๊กก็โพสต์มิจมกันไปขัดหนักทิลตีเสียถาตุกหากทานตาและลงใต้ระบมก็ดูหนาวและปฏิทุ่มลงกันในอวัยนอลาจนฟลามิสอมนาเซมาตุปีสอมนาเซตะคันอวัยทุ่มนักจนชีนต่างมีพื้นส้มมาและปฐุมมีส้มหนาวสลอหากเขาปีเนสิที่ข้ากระเทียลเซจุดจ้าจนเมหิกานั่นเทียลมิเตเฮเอเรียที่นั่นเทียลมิเตเฮฮิลองเฮจูลายมีกันหดสลอกนายโซเชียลมีเดียตั้มตุกันเทียลไว้ตั้มตุกเขาโพสต์นาเซลายฮอลมีเฮหน่วยขัดและตีหลองติ้งขัดลมปาลองกันเสียนที่มีนี่เห็นลายฮอลออเพรสนา policy เสียโซเชียลมีเดียให้บรรทุกตั้มตุกนี่ลายฮอลอัฐยมีแล้วมีกันตั้มตุกตัวบังละเดชะสิ่งนี้ลายฮอลอันไทยดีอันมันดีขาตุนายกันไทยโกจโมกันปาเลยนี่คันผู้สอนตัวนี่ครับมันชิมโกจูจุจ้าจนนี่เห็นกันนี่ดินมิโจ exploring Lai identity อาศิตกาเห็นข้ากาเลยห้อยคันการมีเทียมโปกันเฮาตูเลกันปาลโปในคันห้องกันช่วยเดียวรอการอินเอลเดลนาซิซงะชุดที่ห้อยจนรัวหนักค่ะในห้องกันฟิลฟิโอติค่ะเตะข้ากับชิมตาตุสกาลอม
moderator hi ALL zonga hin kan ni al len ton le kan min hi ka du ti lo chin tin kan chen la lai ti hi chin tin kan chen lai ka ti ton le kanaw le pol ni hin an ka al deu ton le su ruanga chun chin ti hi kan mang ri lo le ALL ni chun chin ti hi man kan ni tim ti kha ka chim du mi pakhat asile chun kan umbrella hi hinak kaw deu hin kan tua lai ti kha kalung thini mi si a president founder president ka sinak bantu kin ka chim du mi si chu lenga chun kalung mi chu we are not Mizo. We are not the butts of Mizo. Zo na thak kan silo. Chu cha chun kanaw le polan na thaka chun campaign zong chin hil sa kan to velai ti hi kalungi mi si ti kha ka chim du mi si le hi kha chun facts and figures kha ama ni research tu na ki avon tial mi si ti kan lung thina sila thang ha abikin Chin Hills lay kong kawasi asinain hi kan seminar hi Chin Hills lay in sise Bangladesh in sise hi kalai district area chung sise kan di lak kan di rom kho mi si cha khan biatlong palvan halta ka du mi chu ka chu Chin Hills lay khan chawza athat lo ruang zonga asimen la chawza tangin chu hlana lai hol than chaunak konga kar hlana atlom le chu ruanga chun khri fa bu lei le tui CAC si jong ni tampi kar hlana nan nei kha asile kan ni a chun abikin hi ka India ram lai mi a chun khri fa bu hi chu tu khal tu vai lam ta kong long vai concentrate dingi ruanak hi ngan pi kan nei le asinain khochak le Chin Hills le a chun khaban tuk ruanak khanan nei lo sina lang le kha ka zona khan kan lai hol than chaunak konga hin khri fa bu hi zai tin chen tla kan her nak asi tile khri fa bu cha hin hol lei vai lam ta kong silawi mi phun kong le hol kong na jong he khri fa bu hau kar kan hlan nak ding asive lau ti ka le kha ka zon te kha van ka pia ta tu tia kan hal kai lom question pakate zo kho simo moderator kalom question to kavan pek du mit chu kan speaker le patni shanga khan population tung changa khan sisilo tin le tang mia khan tua hin 150,000 live speaker khakan umti khamakha big te khan le tui Lawngtlai district ki census sang khajakwa somkwa pakhati a source hi ai fiang de hin khau ha moti kha je ruanga tia chun Chin state I explain bantu khan census mumal khanai kho si lo ruanga khan population kha ama zong ni a research tangi avan pek mi approximate calculation sile makhazai tin kha Chin state si population facts kan kha chian lo mi kha 1.7 million ang hin pom ning lo araflin matui further study si kay mai karilung thin umya chun tua hin how much population are we talking about as Lai or Chin S in the whole world Australian ha US na le bundanga chun an umnak an standard atha changle survey vanti ding no harti la lo kan ma tak kha nok mi kan sile bom le tu kha an fiang kaw le mi zai zathan umti kha an ban fiang le Lai district mi zawram chong kan fiani Chin states kan fiana chun a figure kha kan hala khan for the greater Lairam nation as a nation tua hin nation kan timi country kan timi he 4 billion 5 billion silaw mi an tamtuk an ma nation na nei mi an tamtuk makhatika khan tu tang kan next step memorandum kan kalpi dinga khan zaizan tuk lai mi phun mi pu zaizat hi kha kan chimti mi kha PhD lak tham sin ka khat le a topic kha ka ban be cha du si zo nak zo pa he kalom
Kalom nambe nakha pakhat te tin phone ok thami ka van phone palai anhu lekhen ka man thokla te akhat pa milu re na kong akhan kabia zonga ka chim chimi chu minung kan tom tuk tika hen nan tha chial hau ka ti mi kha asi asining te kha se ko atuna akhan kampa pakhat ni chin stay ya hilong ma kan tikha ban chim ya khan ke ka chhlon ne chu pi mi chu lai speaker long ka se khatika lairam kan ti tika chun chin stay kha lairam tia kan umi ka se ko siman se lo lai hol amang lo mi ti dim te ton jang te thang le lai tlanga min dat chu an tin ha le chun plewa le zon sia ham tu hol dang amang mi cha khanกันดีหลักเกณฑ์ลายกลางอาเห็นเซนซัสอันตัวหนึ่งอาคารกุมทองนี่กุมเลลีอาคาร5 lakh ครองกันตีเซ5 lakh มันให้กันถึงหัวเราตีกันเซมาค่ะ the whole Chin population เซกันมาลาย whole บักอมังมีเฮที่ก็วันลังเตอร์มีคสิจ้าขัน1 lakh left 150,000ค่ะอาศัยกูลายที่ค่ะมิตรอุนีกันรวมมีค่ะอาศัยกูกันจมรวมกันเทียดออกจูอาศัยเลี้ยงมาแล้วหลายหบักอมังมีค่ะกติดูนักเสจนปัญหานักครีฟ้าบุเล่ Church and politics ที่มีกองข่าที่กันอุปปักขันวันฮัลมีกองขันกันรำชินิงจูนั้นไทยเขาจะขันตั้มปีชิมาฮาวแล้วกันรำที่ชินิงอาเห็นกันมาสิคิวลาเลนช่วยดูข้ากันขอลตัวเฟียนนักจนจูรงกันรำชินิงห้อยอาเห็นพาสตอร์เตฮีกันช่วยดูเดียวอันสินายเตียงอาขันกันรำนี้พักขัดอตนติกโปะไม่สวงยาดีร์มีทองชาติกัมพาสตอร์เตเห็นสิเป็งทองอัตลามีจงกัมพาสตอร์เตนสินิจาพิจาเบียชิมมีจงให้พาสตอร์เตนสิจ่าขันอันทิ้งลงเอามีจูครีฟ้าบุฮีชาชีควรรำทันเช่านักจงกันนุนพุ่งกันจากกันหดทันเช่านักจงจนว่ากันในที่ข้าจะขัดบักอันทิ้งลงเอามีสิตัว CACC จงให้ตักง่ายจน church base สกอครีฟ้าบุเรียนตัวหนักนักมีสิจ่าขันคิดตั้มพิชิมฮาโลนัฟยังก็หลายแต่ก็รู้จนจะชิมนิ่งจังกองตุกจู secretary จงนี้ก็ทำจินโลมีข้าวันกบมตีเสลเตอามานี่ฟียงเดียวเดนไทยอามาเรียน20มินสิจ่าขันอามานี่ขันฟียงเดียวนับวันชิมเตลายก็ตุจอามาจากวันเชียลายจนตัวเดียวจะมีorganizer นี้อาชิมจังมีฝรั่งเลยไปกองสงฆ์เก็บมันนี่ชับหาวรัวเราเตียกรัวตรงไปเตียบันชิมก็ดูมีตัวเจอตัวเฮมีพุ่นไข่เดินนักเขาเราสิมันเสลอตัวเจอลายฮอลลายจากของสิจากขันอันมาฮอลชุงคาร์เทนนักอามีพุ่นอาจนไล่อันนี้ที่เวก็ไล่เกี่ยมาจนไล่ก็สิไล่มีพุ่นก็สิกันนี้ที่เขาจงฮอลชุงคาร์ขันจนฝรั่งขาชุงคาร์ดังเตสิไล่ขาดังเตนุมจนชูที่มันตุกดังเตนุมที่จากขันกับ population จงเห็นไล่ดังโพลตัวฝรั่งนั่นนี่คือฝรั่งเลยไล่ฮอลที่ percentage นั้นตัวที่ก็75% to 80% he similarity ikani thaidi ko survey to mi jong kho me kakha kani khat ko gan tina ten phalam language ti kha dang te num cha khan lai speaker chunga hen kate na lo na khase khate kha ro azia ra ka thiam te lo Bihal nak mesti. Secretary ni vencim ta selo. Cuma cun akhir midang ko bent. Yes. About
conclusion, please mention why you excluded. If it is to be published, this is going to be the first international publication. They'll be deeply offended. Please include them, even though you might not accept them as Lai language. We do accept that. Yeah. It is a huge responsibility on your part. Kindly make some amendment. Otherwise, don't publish them. Do not get this paper published unless you have included them. It is going to be a big issue ahead of our future endeavor. Yeah, thank you. Okay, So- please. Yeah. We know there are historical problems. These are the challenges we have to face. Unless we do it right now, it is going to be a big problem for us. Okay, thank you. Yeah, thank you for your comment. So here, as all you know, that we have different topics. So my topic is only for Burma. So I didn't include the population from USA, from Australia, and from other parts, maybe in Europe. I only focus on Burma. So I didn't include the other population from foreign. So I think you can understand it. So, And the question that he raised, yeah. the question that he raised is not necessarily about overseas, about foreign countries, but within Myanmar, within Burma, it would be really nice if this goes for publication, that if there's a time in between for additions, that you include from those regions, because they are within Burma and they are very closely. And I think through a lot of our papers, even the next one, needs a little bit revised if it goes on publication, because all of us do not have a net that needs to go through. So we need to peer edit one another, and then once we get the feedback from that, and revise it if need be, and then once and for all have the clear edition that everyone would, because this is so crucial for the next one that is coming ahead in the future. So that is, I think, what he meant to request. Not necessarily the US, Australia, or Canada, but within Myanmar, Falam, and other parts who are still the one that we included in line. Yeah, makes sense that, here in my paper, I just wrote for the first language user, not L2. So if I include them, they may be L2, second language user, because their first language is Falam or Matu, but they also use Lai for lingua franca. So, I mean, they can also speak Lai language. So, Lai language is L2 for them. So, if I include them, they may be L2. Sorry? Recognition that Halkha is the only Lai. We disagree with you. Because we are going to have a large territory, large people. It is still emerging. We hotly contest your comment. Tuan deu ke simpan tu konte, lai hol ketika akan nandu sila, ama language classification akan vazau veolote, kan cun kete low reference aja. There are historical political problems between Halkha and Lam, we understand. But at this cultural and linguistic level, we need unity. See, if you say, this is my personal opinion, it's all right. Who tells you to say that Halkha is the only official Lai language? No one. If we started on this very wrong, narrow notion, then our whole purpose is defeated. You might say, many people in Halkha think Halkha language spoken by Lawngtlai Halkha people is the original, the correct one, but there are people who dispute it. Please
mention those points, even my thing and all that. See, this is the problem Lusai people are facing. Yeah, makes sense what you mean. So please, But, please. yeah, I still have a Something question. of that sort. Suppose they are going to read, okay, Falam people are going to read this. Laizo speakers. Now, if we include our points saying in our seminar there are people who don't accept that Halkha is the only Lai language, at least they'll feel good. They'll feel there are Lai people who accept us as Lai. No, I don't people, mean. I mean. Yeah, I don't mean that Hakka is only. No, Hakka he implied very, very clearly. He have not mentioned the reason why he have excluded them as speakers of Lai. Only you are saying it is their secondary language, etc. Laizo is Lai. See, I understand it's a huge challenge, okay? Lung lam nak tamping ngay pakat nak hakha la flam kong kawa kan sun chim har ngai mi thila se tun chim mi kha siapa ne chim mi kha man mi se semen se lo kan pe tlai nak te khatlom pal te bi pi atu we hi ka zone ALL lai an rakan fiala kan malhana sia boy tong a paper a khan tu na von hal mi kha hakha la than tlang hot long he lai hot asi ti nak ka se lo makaka ifial ning dan kan rai ve mo ha kha la lai zong kha lai ani ti ve ma ha kha than tlang zong kha lai ani ti ve ama a paper chung accounts in a topic ni a hezul mi chu ha kha la flam zong kha huap ko min lai simen se lo athin lung rak focus mi chu ha kha than tlang hol amang mi polong kha hi ka zo paper nin alang tar mi si cha Falam ka tet lo nak kha si chu cha hi cha okay ke edit to thana how rem thana how ti khan chon hi ka zo na nol ngai tu na ni khan flam and telling in andu si khan chon ning in edit to than rem than population zong khavun zau than kan hol ning chang le sining vial te khavun zau than kha ha nga chu hi ka zon hi ka zon seminar atu na nol ngai nak la shoi nak tanga khan kan chol chang than how ting ha ti kha he chim ka du mi se chon apani na ka hi ka zo na hi ka kan bom lai kan upani a hun hal mi chunga khan chawza chaw khi government lai cha an chong zai man tuk in da tron vo on la lai cha textbook ko nga se chon adang material ko nga sin dan pekti mi ko nga khan things kan ni ko ram chu things sing chawza chan kum thong hil kum shan hu long an khan democracy hu mi kan si chu nu in khan he chalma chete ani zom ma hol ma cha chon na kong kaw he te ani zom kum thong ni le kum lei thu min khan chawza ni siang in chung extra curriculum an te alenga siang in chung silo in siang in lenga cha chon na khanol an kan pe chu an pek lewa chon textbook le her mi vel te atu hi ma literature and culture committee ni ton vo rak lau an ti kan ni ha ka tan tlang hi vain kan rak lak CSC ni ton vo alak textbook atwa piak chon ipe thlai lang manga se ni na chon chawza ni recognize atwa mi athai pi mi siang in chung chon nak asi changcha met her mi thil reveal te hi CSC ni textbook kan to di kan sardi man nuwa chawza kha soft copy kan pek na chawza ni an ma te in an print an nam chawza siang na khan batikhan an chon mi kha se zero on that chon hi ka chon chat roll for krifa burian lai hol lai cha kong krifa burian te an vun hal mi te kha om atua sia boi taw ne chim chang ban tuk en thong khan la zakwa la som ria song sanga lai mi hi chawza kol mi ni namne na timi lungput an rak man an rakan sho choma an hol la an cha he thau se ti khan ti mo si dong ne chim mi wrong is right timi policy khan it lai kan ma hol kan ma cha kan dir pi kho nak ding asia chun mi phun me te hol la cha vial te kan sho di ko lai apal chu kan pal ko lai na te in
กันดิ้งกันดิกที่มีหลวงพุทธอันรักไงจูรวงอาจนโกรำชุงอาโกลฮอลลองเมียมาฮอลลองเฮโกรำปุ่มเปียฮอลสิเซติคาจู policy ชนิดเลยอีกลางจงมีลายฮอลละดังฮอลเวียติกาโชดีอันรักไอติมจูรวงอาจนจูเลียวอากันปาเลน่าpolitical leaders โอลเฮหุ่นผ่านรักหลักเขาแล้วจูจ้าจนเบียกนักเลยอุปานี่ฮีกันมาในมุนมากันหลักอาหาวอันที่ทำขั้นละสกอลและสมเรียดและกุมเรียดICLS Chain Literature Society ที่มีค่ะอันรักเดอร์จูทอกเอ็นจน CACC ที่อันเซนทานจูนี่จนลายฮอลและลายจักกงนินนิตยังตัวนบ่อหลักนินนิตยังจูตัวนบ่อหลักมีหลักหนักกงให้เป็ดลายครีฟ้าบุกิบนี่ contribution นินที่อันแปลกเวกันฮอลและกันจ้าอดีตโคนักดิ้งจ้าครีฟ้าบุนี่ contribution กันแปลกหลายกันนุนพุ่งเฮดีร์แซกันฮอลและกันจ้าเฮดีร์แซตีขาอันดูมีเสอันมาจ้าทัดเนมนักครีฟ้าบุจ้าทัดเนมนักประคันนั้นเอาแล้วคือมิชชั่นเรียนต้นนักและดังเรียนต้นนัก ministry เลยทัดเนมนักแล้วเซมเฮเซลมีพุ่นจ้ากันตวนตีขาสิจ้านี่เห็นนิดยังเฮ CACC ครีฟ้าบุจะทุ่มและส่งงานแรงนี่contribution อันแปลกกันฮอลกันจ้ากันนุนพุงจ้ากันดีไลที่ข้านินนิตยังอันกัลปีมีและอันชิมมีข้าสิจุบันตุกอินลองไล่เลยครีฟ้าบุญหานิตาอามาเปเปอร์อภันละรีเรานะแต่เดียวลังมังกรจ้าจุบันตุกอินลองไล่เลยครีฟ้าบุญหาและสิ่งนี้นานี่ministry spiritual เลยลองเตมนันกัลสิเรากันฮอลกันจ้ากันเดียวมุนาหินตาใจบันตุกเดียวมุนเดินนันชัวเวไล่กลางไล่จูครีฟ้าบุนี่นูละป้านานี่เชี่ยวราเชี่ยวขันอันแปลกมีชงcontribution อันแปลกกันฮอลละกันจ่าให้อันนุนตารมีสิจุบันตัวเองลองไล่เลยตากันฮอลละกันจ่าลาย identity กันดีร์ปีคนนักดิ้งจ่าครีฟ้าบุเลยเนี่ยใจมันตุก role ดันนั่นหลักเวทีค่ะที่การสอนpaper presentation วินหินะ paper presentation ค่ะวุ้นฮัลชีก็ดูดีละมังนักจัดจนกันลองatu te chumu class 2 tiang long khanan ti chawza jong ne khan anak sang de kha class 3 class 4 primary standard tiang kha se ma mo ti ni te se lam hi atu kha toy da kan che me chawza ne 2013 in khan nol an kan pek semen se lo new curriculum อันตัวชาเน curriculum อัตราอันตัว2015 16ขันเกจีที่มีอันทอกจนเกจีขันทอกจู่curriculum ชงอันคุ้ม17